Wĩkwatyonĩ wakwa kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa. Matukũ nĩ 15 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa. Tweekĩwa yĩ wa kyumwa mũvĩtu nakwĩie tũkakomana vaa na atongoi, na nĩtwakomana nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwaendeesya kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nĩna wĩkwatyo kana weethĩwa na kyumwa kya kwaĩla. Ala mũvikie ũthaithinĩ, nĩkwatyo mwathaitha nesa, na ĩndĩ karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na kwa aũme onthe ala nĩ asyai, ti aũme tu, aũme ala asyai, happy Father's Day. Na ĩndĩ aa twĩ namo vaa, o namo onthe nĩmea happy Father's Day. Asante. Nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwambĩĩa, nũndũ nĩsĩ ithyonthe kĩkalonĩ kĩĩ twĩ asyai. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku, ketha wĩ mũndũũme na wĩ mũsyai, happy Father's Day kwaku. Tũlike ĩkũmbĩnĩ yu, na o tondũ ũkwona kĩonĩ kwaku ũmũnthĩ, nendaa tũneenie ũndũ nthĩ yitũ ya Kenya yĩendee. Kwĩ maũndũ maingĩ makĩtĩkie kyumwanĩ kĩĩ, na maũndũ asu onthe nendaa tũmaie vaa mesanĩ nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwaneenanĩsya tũtotia kĩmwe ĩtina. Kya mbee nĩ ĩũlũ wa ngewa sya abductions, kũkũmbwa kwa ene nthĩ, kũawa kwa nzĩa ĩte kũeleeka. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩthĩwe kĩyumĩlya kyumwanĩ kĩĩ na kyete kĩnene mũno. Kũawa kwa Albert Ojwang, ũla nĩ mwalimũ na mwandĩki wa maũvoo ma mĩtandaonĩ kana blogger, nĩ kĩndũ kĩthĩwe kyete ĩvyũvĩ ĩnene mũno vaa nthĩ itũ ya Kenya. Na ĩndĩ nũlilikana mwaka mũvĩtu maandamano ma Gen Z, ũndũ amũika aingĩ matiwe nĩ thayũ, na yu nĩtwonie maandamano nũndũ wa kĩu maitwaĩw'a kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, kavinda kala budget ĩnasomawa vaya mbungenĩ kwĩ wa kana. Kũu kĩu kya abductions na ũaani nĩ kĩndũ kĩthĩwe mũno kyumwanĩ kĩĩ kĩneenewa. Nĩtwĩtha twĩneenea maũndũ asu, tũmanye katiba kĩasya ata ĩũlũ wa maũndũ meũkonia freedom of speech na maũndũ meũkonia freedom of expression, maũndũ asu onthe. Twĩ na lawyer, Senator Dan Kitonga Maanzo, nũkwĩtha aitũeleangya mbeange ĩũlũ wa kĩu. Na ĩndĩ kĩngĩ nĩ ĩũlũ wa budget, nĩsomiwe kwĩ wa kana nĩ minister wa kĩnandũ, ũla nĩ John Mbadi, nĩwĩthĩwa amĩsoma ya 4.2 trillion, na ĩndĩ nthĩnĩ wa budget ĩsu twethukĩĩsya nesa ĩũlũ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Amwe ma atongoi na ala aingĩ measya Ũkamba nĩ mũvathe vyũ. Ĩndĩ wethukĩĩsya ala me silikalĩnĩ measya mbanjetinĩ ĩsu ve kĩndũ kya Mũkamba. Ĩndĩ twethukĩĩsya Mbadi aisoma, kĩla ũnasomie kĩ Ũkamba nĩ ngewa ya Konza. Ĩndĩ wethukĩĩsya malembeta ala angĩ kũũya Nyanza, nũneew'ie aiweta syĩndũ imwe. Ĩndĩ atongoi ala me silikalĩnĩ measya mbesa syĩvo sya kwĩka mĩlati ĩla maneew'anie na president kavinda kala manaendie State House. Nĩtwĩthaa twĩ kyambwa ĩũlũ wa budget ĩsu, tũmanye nĩ kyaũ kĩvo kya Mũkamba. Kĩndũ kĩngĩ kya vata tũtakosa ũneena kyumwanĩ kĩĩ nĩwonie atongoi ma ngalĩko ya silikalĩ matongoew'e nĩ DP Kithure Kindiki methĩwe maithyũũka Ũkamba mũno, nthĩnĩ wa constituency kauta vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Kwĩ ĩyo maminĩie vaya Yatta Katangi, na mwalĩ woo, wathi woo wĩ o ũmwe, message ya mbee nĩ kũmwĩta Kalonzo, kũmwĩvaasya oke alike silikalĩnĩ. Na ĩndĩ kĩngĩ nĩ kũsanga mbesa, mamilioni ma mbesa nĩmethĩwe maisangwa vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba nĩ DP Kithure Kindiki na atongoi ala angĩ eatĩanĩte namo. Nĩtwĩtha twĩneenany'a ĩũlũ wa empowerment isu siendee vaa nthĩ yitũ ya Kenya. Kalonzo nake nĩwalea, asya ndesa ũlika silikalĩnĩ yĩna nthakame, silikalĩnĩ atongoi mayo mena moko moo mena nthakame ya Gen Z. Ũsu nĩ ũneeni wa Kalonzo kwĩ ũmũnthĩ. Na ĩndĩ Kindiki nake amwĩa, nĩ sawasawa, etha nĩwalea, vai ũndũ, maũndũ ala wandavya mathũku, nũndũ Kalonzo nĩwaandĩkie, aandĩka ngewa ya half term, Mister Half Term. Kũu Kindiki amwĩa ndikũsũngĩa kĩu publicly, lakini waendeea, nĩngwĩsa ũtũngĩthya. Twĩ vaa na atongoi tũneenanĩsye kĩu, na kya mũthya nĩ ĩũlũ wa koti, ũndũ ũnatwie ĩũlũ wa early campaigns. Nĩngwenda ũmũnthĩ kĩkalonĩ kĩĩ tũ define what is early campaign. Nĩnaisye kana nĩ ũvatho ũna mĩao nĩ illegal kũtwaĩĩsya ũteti kwĩ tene kavindanĩ kala kaĩlĩte ka ũteti katavikĩte. Nĩtwĩtha twĩneenany'a tũmanye early campaigns ĩmaanisha ata kĩ-mwĩao, na kĩĩ ngalĩko ino ilĩ siendeesye nĩkyaĩlĩte kana maĩle kũũngamya kwĩkũnĩa maleve kwa oyu. Ĩkũmbĩ nĩyavingũka, ete mawoni maku ĩũlũ wa maũndũ asu na ũtavya katĩ wa kĩndũ kĩngĩ kyonthe ũkwĩw'a yenda ũkũlya. Na ĩndĩ ndekũlwa nĩ ũneeni wa President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ wa kana ndesa kũnengane ũtongoi kwa andũ mate na agenda. agenda yoo nĩ Ruto must go. Kwoou ndesa ũnengane ũtongoi kwa andũ ma mũthemba ta ũsu. Mawoni mambĩĩa na kũka 23915, namba ya ũtũmani makuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe. Na ĩndĩ namba ya simũ ĩvu kĩonĩ kwaku, ngwĩsaĩthya ndiosa simũ o twendee. Andũ ma radio, nĩ ĩla namba mũkũnaa kũya radio nĩ ya 0113 809775. Ĩsu nĩyo namba ĩla tũtũmĩaa kwa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, kana nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Tũlike vo, tũtambany'e nginya mũthya ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Na ĩndĩ nĩkwatya mwatinda nesa, maũndũ nĩ maingĩ kyumwanĩ kĩu. Nĩ mũvea nũndũ wa vatha mwanya wenyu kũka vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Senator, wĩna mo, nĩwaĩte mũno, ndĩsĩ siasa nĩsyo singĩvie kũya maikonĩ mũua, ndĩsĩ nĩkw'o kwĩna syũki mbingĩ, kana nĩ makaa mavyũ mũno. Wĩna mo kũu ĩkũmbĩnĩ, karibu sana. Ĩĩ, nĩ mũvea mũno. Syũki yĩ kũu tũuaa maikonĩ yumĩte ya white, kwoou. White smoke. Yumĩte syũki yeũ. Kũu kũina thĩna kũu nĩwĩsĩ tĩnthĩtwe tĩithyũũka mũno. Nũnoonie ĩla tũneethĩiwe na ndambũka, kuma kũu Ũkamba, nginya Taita, nginya Mombasa, nginya Kilifi, kũu kw'onthe, na weethĩa andũ mena ũtanu mwingĩ mũno, na nĩtũendee na ũvanga ndambũka syĩkũthi nginya Eldoret. Andũ ma Eldoret nĩmeũtwenda mũno. Kũndũ kũkwĩtwa Bomet. Yes. Kwoou nĩtũkwenda kũvanga ndambũka ngalĩko isu, nao twende twĩw'e ene nthĩ menda ata. Ũmũnthĩ twatindĩla kanisa ũmwe wa Salvation Army na twanengwa ũvoo mũseo nesa mũno ĩũlũ wa mũĩkĩĩo na kwĩkwatya Ngai. Kana ũndũ wĩkwatĩtye Ngai no mũtie maũndũ monthe wĩ na mũĩkĩĩo. Vate ũndũ ũtatonyeka. Tũnatavw'a ngewa ya mũndũ ũmwe kana kakwatĩkaa nĩ maimũ. Na yĩla wavikie kũla kwĩ Yesũ amwĩa, "Mbongele, mbongele, mbongele mũĩkĩĩo." Na Yesũ nĩwamũvoesye kana, na amanyĩw'a namo masya, "Naitũ twongele vinya," nũndũ maĩ maemiwe nĩ kumya maimũ kananĩ kau. Kwoou nĩ ngewa ya mũĩkĩĩo na kwĩkwatya Ngai, na kĩu nĩkyo siasa sitũ tũkwenda kũsyĩkĩa wĩthĩe nĩsyaseũva. Na andũ asu ma Salvation Army nĩmatũkua nesa mũno. Good. Na twentha ta kyathĩ kĩseo kũu ngalĩko sya Ilovi. Kwondũ ũu, nĩthĩĩtwe nĩkwata na maũndũ asu. No ũmũnthĩ ĩndĩ wangũlya nũke ĩkũmbĩ na wambĩa mashambiki nĩmanakũlasya nĩva. Ĩndĩ nĩtooka na kwa bahati kũseo tweethĩana na FM vaa na mheshimiwa. Ĩĩ, na kenda wĩthĩe nĩtwaneenanĩsya ndeto ila syĩkw'o. Ĩĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, ũsu nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Manzo, FM. Ti mũvea nũndũ wa kũvatha mwanya ũngĩ. Kwa kyumwa tũnayo naku. Nĩona nĩwakwata mwanya ũngĩ, mwanya nĩwavingũka. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Asante. Twasya oou, kana kwoneka mwanya ũngĩ tĩkethĩwa ĩkũmbĩnĩ. Nũndũ ũw'o wa w'o, ĩkũmbĩ ti yitũ tĩ ithyoka. Ĩkũmbĩ nĩ yitũ na asyaĩĩsya na ethukĩĩsya. Na matwĩta nĩtũkaa. Na o naitũ ĩla twekala vaa ĩkũmbĩnĩ, tũyumaalũka, tumaalũkaa tũkuĩte mũsako. Na kwondũ wa ũu nĩkyo wĩthĩaa nũndũ ũseo twakwata mwanya wa kwĩthĩwa ĩkũmbĩnĩ ndĩkethĩwa vo. Na mheshimiwa namũtavya nĩ na mũnyanyae wake. Ambĩa nĩ ndeleva wake. Athũkũmaa Naivas. Na nĩkwatya ngethi isu ĩnavikya na nĩweew'a mũyo mũno, nĩwambĩa nũmwĩsĩ. Na kwa ethukĩĩsya na asyaĩĩsya maitũ onthe, ninyie Fred Mbatha. Na ũtondũ tũkomanĩaa vaa ĩkũmbĩnĩ tũkaneena maũndũ ma ũtongoi, maendeeo, ũteti. Yu twĩ vaa kwondũ wa ũu, na nĩkwatya nĩtwambĩĩa kyalo kĩu ĩmwe, na tũyumaalũka, kĩla ũmwe nũkwĩthwa ongelete ũmanyi. Na kwoou ĩnamũthokya inyw'onthe, nĩ na ũtanu mwingĩ twambĩĩe ĩmwe. Good. Yes. Haya, mheshimiwa. Yes. Wĩ namo. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Asante. Twende nesa. Na Ngai nũtũsũvĩte. Kuma vandũ kũla twaĩle kwonana. Twĩthĩwe twendee na kũthũkũma ene nthĩ. Maũndũ makonetye kaunti yaitũ ya Kitui. Na mũno mũno ward yakwa ya kwa Mũtonga Kĩthũmũla ward. Nasye, nĩ mũvea nũndũ wa ĩvuso yĩu no ũmũnthĩ watũnenge nĩ kenda tũkenanĩsye kuhusu nthĩ yaitũ. Nasye, weekend ĩno nĩĩtĩtwe nĩ youth ya vandũ vetawa Maselele. Anake me very promising. Mavangie makũnaa o syĩndũ o ii sya kawaida, yes, lakini aggressive. A group of 12 men, young men ma kuma kĩsionĩ, manavangĩte AGM yoo na makavanga kũthi kwĩtreat using their own resources. Na kwoou twĩ Ndiani, nĩnavavya senator. Twĩ Ndiani Mombasa. Mambĩtĩte nũke tũneenany'e ta chief guest, nĩkenda wĩthĩe twaneenea kuhusu ũndũ ĩ group ĩtonya ũsupportiwa, ũkethĩa nĩ ya progress. Na nĩngĩ, twenda kũ encourage amũika maitũ methĩe me aggressive mũthemba ũsu, nũndũ unemployment katika nthĩ itũ ya Kenya yĩ ĩũlũ. Ĩ ĩũlũ mũno. Good. Anasya nũkĩte vano, nasa ngethi isu na sya mũtumĩa ũsu. Na ve bwana wambĩa navika vano ngethi inyw'onthe. Nĩ pastor wa vandũ etawa Mĩthikwani. Etawa Jeremia Ndeto. Na atwĩa e vaa Ĩkũmbĩnĩ. Na wana ũngĩ, twakomana vaa nake vaa mũsikalĩ wa prisons, o vaa Masakũ. Etawa Mbithi wa Mũlwa. Ambĩa nĩmũkethye. Twakethya. Iveti sya andũ etawa syo Kĩthũmbĩ. Syambĩa nĩmũkethye. Kwa ũkuvĩ ũsu ingethi sya andũ ma kwa Mũtonga Kĩthumula. Ndiosa ngethi. Kabisa. Nĩsĩthĩa kwanza kwa Mũtonga Kĩthumula. Yes. Kwĩ mashabiki aingĩ mũno me Ĩkũmbĩ. Exactly. Aingĩ mũno, na no ũmew'a, yes, aende na kũla kũngĩ kw'onthe. Exactly. Nenda twambĩĩe yu, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, aeni makwa nĩ mwasu. Mawoni mambĩĩe na kũka, maũndũ ma budget, maũndũ ma abductions na extrajudicial killings, na maũndũ meũkonea empowerments, na ĩndĩ maũndũ ala angĩ onthe kĩwanzanĩ kya kĩũteti. Senator, nenda twambĩĩe naku. Nenda twambĩĩe vaa kwa abductions na extrajudicial killings. Nĩnambĩa naku nũndũ nĩthĩtwe ndikwona kotinĩ ũitetea mĩsyĩ ya ala mateketwe nyara, ala makwatĩkanĩte mowaĩtwe. Na twambĩĩe vaa ĩũlũ wa katiba, ĩũlũ wa freedom of speech na freedom ya expression. Syĩndũ isu ilĩ, twamba ũmanya syo nĩ kyaũ, na ĩkũlyo ya kelĩ wĩtũelesya ĩũlũ wa freedom of expression, ũtũsũngĩe ta Akenya, are we safe? Yani, ithyĩ ta Akenya, Kenyans, nĩtwaĩle, nĩtũkwĩw'a twĩ vandũ vaseo na twĩ na ũsesei wa kwĩana? Erastus, yu nĩ ĩkũlyo ĩseo na nenda kwasya ĩso. Twĩ na committee ya justice. Na maũndũ asu nĩtwaendie kũndũ kwĩtawa Homa Bay. Na andũ ma Homa Bay na andũ ma Kenya mena woo mũno ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mwanake ũkwĩta Albert Ojwang. Mbee, no kĩndũ ũnekisye mĩtandaonĩ ũndũ mũndũ yoyote ũtonya kwĩkya. Andũ ala me vata na mĩtandao. Na mũndũ ena ũthasyo mĩtandaonĩ. Na nĩwĩsĩ mũno mũno we kĩla ũnekĩtye mbee kana forward ũndũ andũ me mĩtandaonĩ mekasya nĩ kĩndũ wona ũnonetwe makanzetinĩ, ũndũ makanzeti manaandĩkĩtwe. Na yu kwĩ andũ ala ma silikalĩ masyaĩasya kyu. Na mathi nginya ku. Na mathi maimeyelesya masya nĩ maovisaa ma DCI, na nĩmesĩa mwanake na maweta nũnekĩtye kĩndũ mũtandaonĩ ĩũlũ wa mũnini wa mũnene wa volisi. Bwana Lagat. Na kwoou, ona vala kwĩ o koti malĩte ũndũ mana mũtwaie o kotinĩ ku. Mavanga memũete Ilovi. Na ĩthe aume ĩtina. Akuĩte taito ya kĩtheka kyake, ũndũ vendeka atethye mwana. Na nĩwe mwana weka, na ĩthe athũkũmaa na kũu Kilifi kũndũ kwĩ Kwale, kũndũ wenzaa mavia na kũvũa mavia, nĩ kenda asomethye mwana, na ĩla mwana ũnaumĩlile, nake ĩndĩ enũka na kenda akavangĩthye kũya mũsyĩ kwoo. Yu kwoou mwana ũũ, nake naĩ mwalimũ, na nĩwonie ũndũ alimũ maleanile na kĩndũ kyu. Sure. Na kwondũ ũu avikw'a Central, nĩvanatw'ĩkĩkie kana CCTV nĩnasimiwe, na kĩmwana kĩla kyeekĩte CCTV ĩsu nĩ kya Makueni, na no naneena na ĩthe ũmũnthĩ, na nĩnendeew'a nĩkĩtetheesya ũnĩ, nũndũ kĩkatwawa kotinĩ, lakini ti kyo kyũaani. Na ti kyo, na ti kyo main. Lakini mwanake nũnakwie mokonĩ ma kyaũ, ma polisi. Na ĩla tũnaĩ Senate nũnonie ndikũlya DCI, Kaua nĩwaisye OCS wa Central Police nasikatĩwa na kĩkw'ũ kya mwanake ũũ. Na vakatw'ĩkĩka maovisaa aa ma DCI nĩmanaũmĩisye mwanake na mamũtwaa kũũya avinyie na esa kũtiwa nĩ thayũ theatre. Kũu kwĩ kũndũ kwingĩ mwanake ũsu ũtonya ethĩwa naũmĩie e o mokonĩ ma polisi. Na ndikwĩkwatya kĩeleelo kĩnaĩ kũmũa, nũndũ kwĩ o ma Gen Z angĩ maingĩ methĩĩtwe makuĩtwe mũthemba ũsu makalesa ũtwawa kotinĩ, makathĩna mũno. Na kwĩ amwe mataaĩsa kwoneka. Kwĩ Makueni ta mwanake wĩtawa Stephen Kavingu, yes, mwana wĩtawa Kĩnyambũ. Aĩ katĩ ka ala Mũlolongo four, elĩ tweethĩie me akw'ũ. Ũmwe aĩ wa Makueni, wĩtawa Kĩlũngũ, na ũngĩ aĩ wa Kĩtui, ngalĩko iria sya kũya kwa Mheshimiwa, na ũngĩ nĩ wa vaa Masakũ Yatta wĩtawa Kalani. Kalani na Stephen Kavingo, ona ũmũnthĩ mataona. Yaani asyai moo mamanthĩte syana, maketeela. Ũkethĩa mate ũndũ ũngĩ mekaa. Kĩla kĩtonya ũtheesya mũsyĩ mũno. Na ala angĩ aingĩ au na makalea kwoneka. Na aingĩ mũno, karibu andũ 80 andũ ma mũika. Maĩlĩte ntha maiĩ makwoo, maitethya asyai, na me wĩkwatyo wa mũsyĩ woo. Okay. Kwondũ ũu kĩndũ kyu nĩkĩthĩĩtwe kĩtĩkĩka, na kyambĩĩe kuma Gen Z yooka parliament, kana yatishĩa serikali. Na ĩsu tiyo nzĩa yaĩlĩte. Mĩao yĩasya, ethĩwa nĩwakwatwa nĩ polisi, twawa, ũtwawe nginya kotinĩ, ũsikatĩwe, naku ũtĩtetea. Nĩ kenda ũnengwe mwanya wa kwĩtetea, lakini ndũtonya ũkwatwa na ũtĩvũwa ũtũawa, kana ũikwatwa na ũtaa ĩmwe, ĩmwe, ĩmwe. Kana ũyĩnthwa, yaani ndwaĩsa ũvikw'a kotinĩ, ĩsu nĩyo ĩtawa extrajudicial, vate vaatĩĩe koti. Kũu seneta, ta nthĩ, syĩndũ isu syĩkĩkie, mwana ũsu kũkwatwa, kũkwĩa moko nĩ polisi, polisi kwamba kwasya kwanza na anekie kwĩtingĩthya ũkuta atiwa nĩ thayũ. Na ĩndĩ ĩtina, mũndũ ĩkanja kwĩsa kwĩtya ũekeo, nũndũ after a postmortem kwĩkwa kwonany'a kana mwana ũsu anekie kũnyamaw'a nginya esotiwa nĩ thayũ wake. Kwĩonany'a ata ta nthĩ tũendee ata maũndũnĩ meũkonia ũsesei? Nũndũ ũsesei nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩ yitũ ya Kenya. Nĩwĩsĩ vata mũnene wa mũsumbĩ na serikali yake nĩ kũsesea mwene nthĩ na kũatĩĩa kĩla kyaĩlĩte na kenda mwene nthĩ akwate haki yake. Na mayela na mavolisi makĩwa andũ. Lakini kwĩ mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ũtũmĩka. Ethĩwa mũndũ nĩwavĩtĩsya nthĩ kana avĩtĩsya andũ, kana o mũndũ akwia mokonĩ make. Kwoou nĩkyo tũtaendee nesa. Na tũkwenda uchunguzi wĩkwe ũla mwĩanu, nũndũ andũ aa nĩmanaleete nginya ĩla postmortem ĩneekiwe. Nĩ matakĩtalĩ atano. Monthe kĩla ũmwe akokaa laini ũsu kana mũndũ anaũmĩtw'e kuma moko, kuma maaũ, kuma itiino nginya kyongo. Kwoou ti vandũ ũnaendie asyoka ũu na ĩtina te tũũme na akima ũkũta na avalũka vu. Aiee. Okay. Kana ĩmũũmĩsye kyongo, kaũmĩa ngingo, kwĩthĩa na maũmĩsye ma mĩthemba. Na ti kũndũ angĩ manasya aĩ nũkwatawa nĩ asima. Vate vandũ vaneoneka asima. Kwondũ ũu anakwie mokonĩ ma polisi, na no mpaka tũmanye akwie mokonĩ maũ. Na no mpaka mũndũ ũla ũnakwie mokonĩ make atwawe kotinĩ kana etie ũekeo. Etĩkĩle ĩkoani. Weetĩkĩla, ngalĩko ĩsu ĩtw'ĩkaa manslaughter, ũkovwa myaka 4 na ũtĩlekywa. Okay. Lakini walea na wesa ũsilĩlwa yauma murder, mũndũ ũsu akoovwa maisha kana atw'ĩwe kũawa. Ĩĩ. Thank you, Senator. Nĩendaa twambĩĩe vau, nũndũ nĩ kĩko Mheshimiwa Maluki kĩthĩiwe kĩnyamaasya nthĩ yonthe, nginya President asya ũkunĩkĩlo wĩkwe kwa mĩtũkĩ, ala meũkwatĩkana mavĩtyo mosewe matambya. Ĩkũlyo ĩsu nĩkũlĩtye Senator, wethukĩĩsya Manzo ũndũ ũkũelesya nĩ kana nthĩ ya Kenya twĩ safe in a way, vena vandũ veũlika nzeve. Mheshimiwa, are we safe? Na twĩ o vau nthĩnĩ wa mwanya ũsu wa kana ithyĩ ta nthĩ twĩ safe. Katiba nĩkaeleetye ĩũlũ wa freedom ya kũneena. Nũkwĩw'a mwanake ũsu no kĩndũ ũnekisye mũtandaonĩ, na ĩndĩ nginya nĩkĩĩ kĩsyotia yu kũmũtia ate na thayũ wake. Ethĩwa katiba nĩketĩkĩlĩtye andũ kumya mawoni moo, opinions syoo, o ta kũndũ vaa ũkumya mawoni maku ĩũlũ wa kĩla twĩtha twĩneenea na atongoi ano angĩ. Nĩkĩ tũkwona Gen Zs kuma 2024 last year manowaiwe kĩthemba kĩu, netha mena ũthasyo wa kũneena, kumya mawoni moo, nũndũ mo ĩkeno me oyu nĩ ya Gen Z, nĩ ya mĩtandaonĩ, mo mesĩla mĩtandaonĩ, mayumya mawoni moo. Nĩkĩ tũkwona syĩko ta ithi siũkĩtĩka kwa amũika maitũ? Mũvea Rastus, eka mbee nambe ndũngĩe asikalĩ maitũ ma nthĩ ya Kenya, ma ita na ano angĩ, nũndũ wa wĩa mũseo ũla methĩĩte maikũnĩa nthĩ ya Kenya. Nenda kwasya, ndwĩsa kũkombea Kenya na Somalia. O mĩtũkĩ ĩnaĩ vandũ vetawa Uganda. Na Uganda nĩ ta ĩthĩaa nzĩ ya asikalĩ. Kĩla vandũ vonthe wĩkalaa ũteetwe vwĩa, nũndũ serikali yosiwe na kĩthũi. Na yu ũtongoi ũla ĩvo ũbelievĩaa kana president ũla ĩvo atonya kumwa o na kĩthũi. No kĩtumi mekalaa matete isu. Nasye asikalĩ maingĩ maitũ nĩmethĩĩtwe makyonany'a professionalism, kana kwĩthĩa me mekĩki wĩanĩ woo. Ateo, nĩenda kumanĩa kwa vanene mũno kĩko kĩu kĩnapenie kya wana ũsu ũkĩtwa Albert Ojwang, ũnowaiwe under unclear circumstances. Nasye, na no mpaka nĩthe nĩ honest, kana nye ndinaĩsĩ Albert Ojwang nũ. Na Akenya maingĩ menaĩsĩ Albert Ojwang nũ. Sure. Kũu no twaelewa tũkĩkũlya mokũlyo. Vati mũndũ wĩ katika senses syake, rightful senses syake, ũtonya kũsupport kũawa kwa mũndũ aneena kĩla kĩ ngoonĩ yake. Lakini nayo nĩndonya ũkũlya andũ ma siasa, tũkekaa ũpoliticize kĩla kĩndũ kyonthe. Nũndũ ũmũnthĩ Erastus, tũkekũlya, ĩthe Ojwang ndinamwĩsĩ, na andũ maingĩ matinamwĩsĩ. Ojwang na Senator Maanzo nũũ ũla wĩsĩkanĩe mũno Kenya? Senator. Senator. Na yu nĩkĩ Ojwang mwalimũ ũnaandĩkĩtwe recently ũtonya kwĩthĩa nĩ threat kũla kwĩ president mũsumbĩ wa Kenya, kũte mũndũ ta Maanzo ũla ũneenaa TV-nĩ na aicriticize serikali? Nendasya ĩ, ala manakũnie kĩko kĩu mosewe hatua ta police officers, kana anybody, ĩtha manaĩ instructed nĩ anybody, asu nĩ mosewe hatua. Lakini twĩkambĩĩe kũpoliticize ĩ kĩndũ. Nenda kwĩa Kenya nĩ safe. Kenya nĩ safe. Kenya nĩ safe. Na anybody else ũtonya kwasya ũkethwa Kenya ti safe, na kũla kwĩna insecurity concerns, serikali ya Kenya ĩtongozwe nĩ Mũsumbĩ William Ruto nĩendee na kũaddress syĩndũ isu. Nasye freedom of speech ĩ katika katiba. Ũtanamba ũvu kwa safe. Yes. Nĩnanengane few examples. Senator ananeenea ĩũlũ wa abductions, syĩkũla syĩkĩtwe sya abductions. Andũ ala mĩsyĩ o vaa kwitũ Ũkamba nĩ aingĩ mũno. Twambĩe na Rex Masai, vaa Masakũ. I think nĩwe mwanake wa mbee kũawa ĩvindanĩ ya maandamano. Yes, yes. Nĩtũnonie andũ aingĩ moawa ĩvindanĩ ya maandamano. How are we safe? Nasya Erastus, mass demonstration kana maandamano ala maendeete matongoeswe nĩ anake maitũ ma Gen Zs, amwe matanĩaa maketha me chaotic. Vai mũndũ wa support no ũketha me chaotic. Angĩ, few elements sikyambĩĩa ũtake advantage ya demonstrations, makyambĩĩa kwambĩĩa kũloot kana kũng'eea mũndũ ũla ũkũna biashara yake vaya ũte part of maandamano asu. Na in the process ya serikali kana asikalĩ maitũ ala maprovideaa ũsesei kũla kwĩ ene nthĩ ma Kenya mendee na kũcontrol those demonstrations, ve anake maitũ maisye mathayũ. Maybe kwa nthĩ itekweleka, itetĩkĩlĩte na Kenya. Lakini nasya, abductions ingĩ nĩ self abductions. Ve amwe methĩaa makĩ abduct. Ũla mũmbunge wa Juja. Koimburi. Koimburi. Ake abduct yake. Anakĩtie kwĩ abduct. Na nũndũ nwĩsĩ. Pena ũkũsĩ wa kĩu. No. Kana nĩ abduction, self abduction. Nasyalĩ. Ve amwe me abduct ya. Nwĩsĩ katika siasa ino tũkũna. Ino tũkũna. Nĩnaisye, ĩtha ve actors athũku na akalĩ mũno nĩ anasiasa. Yu ekana na Albert, ũno tũneenea yu, ũkona mwanasiasa akĩtw'ĩka na abductiwe. No mpaka wambe kwĩka uchunguzi wa kweli. Na yu bwana ũsu eteletwe ambe ũchargewa. Na nake anaumisye statement asya, nda abductiwa. Asya we mwene nda abductiwa, lakini akwatiwe na andũ mataĩ maseo. Nĩkĩ? Nĩwĩsĩ ĩsu nĩ pretense. Nũndũ wa o maũndũ angĩ make, o wĩsĩ ta mũndũ. Na kũmanthela ĩtawa sympathy. Nĩwĩsĩ, ngona kana my career ĩendee na ũthea, kana ĩendee na ũkw'a, na ĩlomantha kĩndũ nĩ kenda nĩmĩ revive my dying political career. Lakini, nenda kũcaution Akenya na Akamba maitũ. Vai mũndũ ũkũsupport killings, na vai mũndũ ũtonya support kĩla kĩnapene kũla kwĩ Albert. Lakini tweke kũ politicize. Nũndũ ĩthĩa twĩna timu ya uchunguzi ĩtonya kwĩka uchunguzi ũsu. Twĩkĩana na anasiasa mena all the reports. Mũno ma opposition mena evidence ya mwana wanekiwa ata nũũ, na most of them ti experts ma security. Kwoou thĩna mũnene nĩ ateti nĩmo malikĩtye ũteti maũndũnĩ aa. Exactly. Nakwĩa ĩ, serikali ũketha nĩkwendaa kũ abduct mũndũ Erastus, ĩ abduct mũndũ ũla wĩna mass following, na aneena, andũ matonya kũmwĩthukĩĩsya. Mamba kũ abduct opposition leaders, ala matongoesye, ti ala me aatĩĩi, ala matongoesye. Okay. Mũndũ wĩna influence. Wĩminĩa vau wĩ ũnaneenea ngewa ya freedom of speech. Yes. Ve kĩndũ ũkũeleasya vau. Yes. Wĩasya ata? Nenda kwasya lĩ. No nenda ũkũ encourage, nenda ũkũcaution andũ maitũ. Ve vala freedom of speech ĩthelelaa. Nĩtũ twambĩĩe kũmĩ misuse. Nakũtavya lĩ, ona ndiĩsa Albert. Nĩkyo kĩla ũnandĩkĩte kyũtw'ĩka nũkwosa. Ndiamba namanya kwa ngelekany'o. Lakini freedom of speech ĩyo ũkitĩaa na ala mokitĩaa freedom of speech na multipartyism. Ve andũ methĩĩte makĩmĩtũmĩa excessively. Ũkw'o ũmũnthĩ, tene ũsumbĩ nĩwanengetwe ndaĩa. Oyu Kenya, mũndũ no aume mũsumbĩ any name, na ũkĩthi enda kũ walk free. Na akũlw'a, etw'ĩka serikali nĩkũmwonea. Wĩminĩa, na waneena ĩũlũ wa freedom of speech, nalilikana kyathĩnĩ kĩmwe kĩnaĩ Kitui East, yes, ngalĩko isu sya mũsyĩ kwenyu. Yes. Mũyumbe wa Kitui East nũvendete ũnaneenia kana freedom of speech isu nĩ sawa, ĩndĩ we cannot assure you freedom after the speech. No, na nĩtwĩsĩ kĩla kĩnakĩtĩkĩie MCA mwoloto wa kyama kya Wiper. Nenda kwasya ĩ, yeah, ndiĩ na capacity, no support such. Ndiĩ na capacity ya ũneenea mheshimiwa wa, oh, tu mũneenea, ndiĩ na capacity ya kũneena kwa niaba ya mheshimiwa Kitui East. Na kĩndũ kyu anena, anena later. Ithoko isu syapenete. Syapenete. Syapenete ta the previous day. Iye nũnũkĩa ũvũa. Kidogo. Ai, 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 ai. Nũkũnaa ngũni mũno. Mine ya mheshimiwa. No, nenda kwasya lĩ. Ila ya Nimrod yaĩ political statement. Ĩtonya ũneena nĩ anybody. Na nda anena mheshimiwa Jacinta ũla tũthũkũmaa nake. Anambĩte ũvithũkĩwa nĩ nguthu ya anake the previous day. Kyathĩnĩ kyaĩ Ndau Malalanĩ, mathikonĩ ma nĩ family member woo. Wa mheshimiwa. Na yu, andũ asu, nĩsĩ nĩ njamba nanene mathiko ma, okay, ma Kitui East. Nĩ wa Kitui West? Wa Kitui West. Lakini kĩla nĩkũlĩtye nĩ ngewa ya freedom of speech na freedom after speech, eh? Freedom of speech. Erastus, and another serious politician na mũtongoi ũkũjali maslahi ma mwene nthĩ, aile ku advise. Tumie exercise with wisdom. Si freedom of speech. Aye. Tũikamĩtũmĩe to the disadvantage of ithyĩ. Nenda kwasya lĩ, Mantho nĩ wakili. No wasye nũkũthi kũtetheesya mũndũ ũmwe ũkwatĩkue enenganĩte hate speech. Nake Mantho atonya ũtetheesya andũ meana ata ala ũtamesĩ. Thank you. FM. Nĩwethukĩĩsya the two political leaders. Na ĩkũlyo ĩla ya mbee nene nĩkũlĩtye. No ya kana are we safe? Atwĩa Kenya we are safe. Na tũyũka kwa kwĩsũngĩa ĩkũlyo ĩsu. Vau kwa freedom of speech, maovisaa ma volisi, ũndũ nĩwakathĩa maovisaa ma volisi na alinganisha na nthĩ ingĩ. Na nĩtwonete amwe ma maovisaa ma volisi nĩmo meũwetekana ta methĩtwe maivaka ndaka idara ya volisi yonthe, na nĩtwonie ta asu meekie kĩko kĩu nũndũ maovisa ma volisi nĩmo meũkonana na kĩko kĩĩ kya Albert Ojwang. Kũmwĩkĩa mbĩnĩ na kũkw'ĩĩa mokonĩ moo. Nĩtwonie mũsivi wa CCTV ũya Mbagathi, manamũtwaie e mũkw'ũ. CCTV nĩnonanĩsye nesa. Kũu ve maovisa amwe ma volisi mekwoneka maikũna syĩndũ naĩ. Na twĩ o vu mwanyanĩ ũsu, maovisa ma volisi na freedom of speech, Gen Z, ũndũ ineethĩiwe siũawa. Kĩngĩ nĩ volisi nĩkĩ meũbehave ũndũ meũbehave. Asu meũbehave nĩkĩ meũbehave. Na ĩkũlyo ya mũthya, nenda ũkwatanĩsye yonthe FM. President Ruto 2022 ai campaign, nĩwathanie kana mĩvea ta ĩno ta mũvea wa volisi ũkethaa wĩ independent. Kĩla mũvea independent, etha nĩ SEC, etha nĩ kyaũ, ĩkethaa syĩ independent. Kwĩanana naku, mũvea wa volisi nĩ independent? Nĩ mũvea nũndũ wa makũlyo asu akũlya. Na ũndũ wa mbee, nĩenda kwasya ta nthĩ tĩyendee naĩ, nũndũ twĩ na mĩao ĩte mĩthũku. Na ateo mũndũ ayĩsilya kwa kũthi ũtee ne mĩao. Twĩ na mĩao mĩseo mũno. Kwa ngelekany'o, nĩtwĩthĩĩtwe na ũndũ ũsu wa andũ kwĩw'a ngania nũkwatiwe na nĩwaiye. Yu ĩ, eka ngũtavye ũndũ ũmwe, mũndũ ũla wĩ Erastus. Tũneenete ĩũlũ wa mĩao myaũ mũno, na 2010 twooka tweekĩa mĩao myaũ. Na katika mĩao ĩsu myaũ kwambĩĩa article ya 48, 49, mũvaka ya vaa 51. Nĩtũeleetye ĩũlũ wa ũndũ mũndũ waĩle kũkwatwa, na akwatwa vaĩle kwĩkwa ata. Na ũndũ wa mbee wa vata mũno nĩtwaĩtye kana kũkwatwa nĩ ũndũ wa kawaida. Na ve maũndũ makũnawa tene nĩ kana twĩkĩe mĩao ĩsu. Mũndũ aĩ atonya ũkwatwa, na ayĩkalw'a mĩthenya 3, o 4, o 5, atatwawa kotinĩ. Na nĩkyo twokie twaisye twakũlany'a, yo tũendee ata ta nthĩ, atwasya tũendee nesa, na tweekĩa mĩao. Na mĩao nĩ ĩsu itũ twaasya ata? Twaasya mĩao yĩatĩĩwe. Kwoou ũndũ wa mbee twĩ na mĩao, ĩĩ, twĩ na mĩao mĩanu ya kũatĩĩa. Ĩkũlyo ĩla ya kelĩ nĩ, ala twĩ namo vaa Kenya nĩmekũatĩĩa mĩao? Nĩenda kwasya kwa wingĩ, ve andũ aingĩ ma Kenya na athũkũmi aingĩ ma serikali maatĩĩte mĩao. Nĩtwonie Mheshimiwa Maanzo nĩmetie atongoi anene ma nthĩ, Senate. Na tene ve ĩvinda meetawa, ũkona atongoi meetwa, na mailea ũka. Lakini yu nũkwona mayĩtwa, na yona mayũka. Na mooka maikũlw'a makũlyo, kamera sisyaĩĩsye. Na maisũngĩa makũlyo asu. Ũsu nũtonya kwasya ta nthĩ ĩthe tĩtonya kwĩthwa tĩ na umĩlu ũilyĩ ũu. Inspector General wa polisi aketwa na ayĩũngama vaa mbee wa Senate. Akakũlw'a makũlyo. Aikũlw'a makũlyo na aisũngĩa. CS wa Interior ayĩtwa na aikũlw'a makũlyo na aisũngĩa. Kĩu nĩkĩũkwony'a kana ta nthĩ tũyĩendee naĩ, twĩ na mĩao na kwa wingĩ andũ aingĩ mũno nĩmekũatĩĩa mĩao. Okay. Na nĩmeyumĩtye kũatĩĩa mĩao. Ateo, nĩenda ũkũtavya twĩ na element sya ĩvinda ya KANU. O vaa Kenya, twĩ na element sya ĩvinda yĩu. Itauma ĩvinda ĩsu yu. Sitaumĩte ĩvinda yĩu. Akili yoo yĩ vau. Nũndũ wa kyaũ? Ve katavia kamwe nĩneewie kaelew'a Senate. Kanaelew'e nĩ mũyumbe ũmwe nĩkwete nĩ wa vaa North Eastern, madam fulani. Aasya, ve ũmwe wake wakwatĩiwe Mombasa, na akua auma ku, aetwe Ilovi, na akua auma vu, atwaĩtwe na Mandera. Now, na ndanesa ũsitakiwa. Yu ũkuĩtwe ĩ, nĩwĩsĩ ve ĩkũlyo senator ũkũkũlya, na kĩla Mũkenya nĩwaĩle ũkũlya ĩkũlyo o yĩu. Ya atĩĩ, yo, ĩla mwanake ũkuiwe aumĩtwe Homa Bay, aetwe avikw'e Ilovi, kyo kĩla kĩthĩiwe vaa katĩkatĩ nĩ kyaũ? Nĩwĩsĩ vai mũndũ wĩsĩ. Vai mũndũ wĩsĩ. Na nĩwĩsĩ ũndũ ũsu nĩwĩthĩĩtwe. Yu katika mĩao yaitũ ĩla tweekĩie, ve kĩndũ kĩtawa spirit and the letter. Katika mĩao yaitũ tweekĩie, twaisye, mũndũ ũla wakwatwa, nwaĩle kwamba elew'a akwatĩwa kyaũ. Na yĩwa ndakaete kĩthoko. Na amina ũkwatwa, vatonyeka, nĩwaĩle kũtwawa, nũndũ yu akwetwe na asikalĩ, na mũsikalĩ ti judge. Mũsikalĩ ti judge, na ndaĩle kwosa wĩa wa ũjudge. Ndaĩle ũthũkũma wĩa ũsu ti wake. Nĩwaĩle ũtwaa mũndũ ũsu vala ve judge, vala vakuvĩ vyũ ve judge. Akasya, "Ĩ, mũndũ ũũ nĩtwamũkwata." Yu kwa ngelekany'o, mwanake ũyũ anakwatĩwe Homa Bay. Na akwatĩwa Homa Bay, nĩmaĩlĩte, nĩmanakũnie, nĩmaĩle kwĩthwa mananeenie na OCS ũla wĩ vau Homa Bay, vu wakwatĩwa. Nũndũ anambĩa ũtwaa police station ĩla yĩ vakuvĩ vau Homa Bay. Na amina ũkwa, yu mamina ũvikya vau pala, vau nĩvo aĩle ethwa anavũkĩiwe, ti wa ũvuku Central. Aĩle kwĩthwa anavũkĩiwe Homa Bay. Kanja aisũngĩa kĩwa naisye ĩvĩtyo ĩneekĩkie Nairobi. Na ĩndĩ ve senator, I think nĩ Senator Methu, no namũkũlĩlye ĩ, social media ko yĩthaa Ilovi. Eka ngũtavye, ĩvĩtyo na yĩkĩke Mombasa. Mwanake ũũ nĩwakwatwa, eka ngũtavye kĩndũ, ve kĩndũ kĩtawa spirit, ĩla twaseũvasya katiba. Mwana ũũ nĩwakwatwa. We yu nĩwĩsĩ ũkakwatwa masaa 12, ndwaĩle kũtha mokonĩ ma polisi meoka vate mũndũ ũsĩ kĩla kĩendee. Ũkwĩla ũkwĩw'a mũndũ ũkũũmĩa mũno ũndũ ũsu wĩ mũno nau. Na ũndũ ũla tendaa nĩ mwaũ? Taĩtye mwanake ũsu ĩtha anakwatiwe saa 9 aiya. Kwanza ĩthe anaisye mwana ũũ anakwatiwe aiya. Manaĩ masaa ma lunch. Manaĩ masaa ma lunch, akwete kũya. Twasye nĩ saa 8. Yu akwatwa anesie ũya ĩngĩ ĩndĩ. Yo nĩ ũkũlya polisi asu nĩmanamũthooie lĩu nzĩanĩ. Ũu nũ twaĩle ta twĩkũlany'a. Twĩmwona aivikwa kũu Central. Twĩw'a ngewa yake Central. Kũu saa 6 sya ũtukũ. We nũnaĩte. Na ĩtha masaa asu onthe ndanaya, Mũkenya ũsu nũtreatĩlwe nesa. Na nĩkyo twaasya atĩĩ, ĩtha nĩwakwatĩwa Homa Bay, aĩlĩte kũtwawa kwa OCS ũla wĩ vau Homa Bay. Akavukĩwa vau. Nũndũ e vau Homa Bay, nũtonya kũshughulikiwa masilahi make ma kũya. E mũvingĩe vau. Na avingĩĩtwe vau, OCS wa Homa Bay, kana ũla wĩ in charge, aiseũvye ĩkoani yake, na aitwaa o vau, aitwaa kotinĩ ĩla yĩ vau Homa Bay. Na mamũvikya vau ĩndĩ, maĩe magistrate atĩĩ, twĩkũlya kwa ndaĩa tũnewe lũũsa yu, tumye mwanake o vaa, tĩmũtwae Ilovi, nĩ kana koti ĩkaelesya ũndũ ũkũtwawa Ilovi asũvĩĩkĩte. Yu ũkwĩw'a ve na ngavu yĩ vaa ĩte ũsũngĩĩka. Nĩkwĩthĩwa ve maũndũ tĩkete kwĩka syĩndũ, ve maũndũ tĩkwete kwĩka. No kethĩa nĩtĩtiĩte mwĩao, na tĩtiĩte mwĩao, na tĩona ta nĩtĩkwĩw'a tĩna. Nĩwĩsĩ polisi. Ekai mũtavye kĩla ũkwĩw'a, nĩngwĩw'a nĩ mwanasa mheshimiwa ayasya ũndũ ũsu ndũkapoliticize. Na nĩw'o, ndwaĩle ĩkĩwa siasa, lakini eka nĩwete kĩndũ kĩmwe kya vata mũno. Mwanake ũũ nũna, ũla ũkũtw'ĩka ũnawetete. We ena, e kĩwangonĩ kĩva kya ũthũkũmi? Deputy Inspector General. Ũsu nĩ mũndũ wa kawaida. Ũsu nĩ mũndũ wa ũneena na mũndũ ta FM, wa ũneena na mũndũ ta Erastus, ona wa ũneena na individual ta senator. By the way, akavanga ona kũũmĩsya senator we. Ena ũtonyi ũsu kana ndenaw'o? Enaw'o. Ena ũtonyi ũsu nũndũ wa rangi ĩla wĩ nayo. Na kwondũ wa ũu, nĩ lazima mũndũ wa mũthemba ũsu akatw'ĩĩkwa, akatavw'a na andũ meona ũtonyi wa ũmũtavya, na maũmwĩa sũvĩa. Yo nĩ ũkũlya Erastus wasisya ũndũ ũsu ũndũ wĩkĩkĩte, na tĩyũka tĩivika Central. Na ũyĩw'a CCTV nĩ si interview na. Yo wona kĩndũ kĩu ta kĩkwetwe nĩ mũndũ wa kawaida ĩndĩ. Vai mũndũ wa kawaida wĩ vau. Na therefore, no vekwendeka o andũ mena ũtonyi, matonya ũkany'a mũndũ ũsu nũndũ, kana matonya ethwa maitetea, nũndũ mũndũ ũsu akavanga ũlikĩla yĩ ĩkoani. Nĩ ũlikĩla no kethĩa ve ũndũ wĩana nayo. Nũndũ ala mekwĩka investigation nao nĩ polisi. Aya, ũ mũndũ ũsu atieni ata na polisi? Nĩ mũnene woo na mũnene woo mũno. Kwoou akamatavya, ndienda ona ũyĩkwa, na nĩenda ona ũyĩkwa, no mew'e, ĩĩ, no methukĩĩsye nũndũ nũtonya kũmekĩa nda kĩndũ twĩtaa kĩmwĩao, kĩndũ twĩtaa duress. Eka ngũtavye Erastus, nye FM nekala nĩsyaĩĩsye kĩndũ kĩĩ nesa. Ona nĩndonya kwasya kana nakĩsyaĩĩsya nesa. Ona mwana ũtito onavangĩte ũkwatũ. Mwana ũtito onavangĩte ũkwatũ. Nĩ ta vanaĩ mũvango wa still kũmũabduct. Na equation ĩsavu ya kũmũabduct theekwa yaema. Yaema. Lakini ve kĩndũ kĩmwe kĩnavangĩtwe. Na yu vau nĩvo ngwenda kumĩlĩĩla. Good. Ve kĩndũ kĩmwe kĩnavangĩtwe. Na nĩ kyaũ? Ve kĩndũ kĩnawetetwe kana mwana ũũ mwiso ndakesa ũtiwa e thayũ. Na nĩenda kũũtavya thĩna ũla twĩ naw'o vaa Kenya mũnene mũno. Ona andũ ala ũkwĩw'a maĩte ũkasisya, wĩthĩa nĩ Gen Z. Yes. Naw'o thĩna nĩ mwaũ? Nĩenda kũũtavya, ve mũndũ wĩ vandũ, kana andũ me vandũ, mekũtelemw'a nĩ ũtonyi wa Gen Z wa social media. Ũtonyi wa Gen Z wa kũneena kũu mĩtandaonĩ. Mĩtandaonĩ. Na yu, ona andũ ala ũkwĩw'a maie, ũkwatĩĩe mũndũ kwa wingĩ wĩthĩa mũndũ ũsu nĩ laisi kwĩthĩa aĩ na ũtonyi wa ũneena mũno mĩtandaonĩ. Na nasisya ũndũ yu nĩngwona ta ve kĩkundi kĩva, lakini ti kya andũ aingĩ. Nĩ ta kĩkundi kya andũ anini mũno. Maĩtye andũ ano mena, andũ aa tũmetaa tech savvy. Twasyaa nĩ andũ mena ũtonyi, mena ũmanyi wa mĩtandao. Ĩĩ. Nĩona ta maĩtye andũ asu vala mekwonekela maikatiwe mevo. Nũndũ nĩvanoonekie ũtonyi mũnene wa mĩtandao wa kũmbany'a andũ na wa kũmbany'a Gen Z. Okay. Na kwoou vaoneka mũndũ wĩna ũtonyi ũsu, vatonyeka kĩndũ kĩla waĩle kwĩkwa, ona tete nathi mũno, aĩle amba kũvetangwa katika society. Na ti andũ aingĩ maĩtye ũu. Asu nasisya na andũ anini. Na ĩsavu yoo ĩnaĩ mwana ũũ vatonyeka, ona akĩte ũvetwa. Na nĩkyo ũkwona nĩmanaachivie kĩndũ kĩla kĩnendekaa. Nĩkĩ? Ve mũndũ ũkwĩw'a aitelemw'a nĩ ũtonyi wa andũ kũneena mĩtandaonĩ kwa wingĩ. Good. Yumaalũka vyũ ĩ. Erastus, katika mwĩao. Ĩĩ. Nyie nĩũkomana naku ngakũumanga. Na nakũumanga, ũindwaa kotinĩ. Ĩĩ. Na ũndũ ũsu tũwĩtaa slander katika, yes, katika mĩao. Slander. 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 Yes. Kana ngaandĩka. Ĩtawa libel. Ĩtawa libel. Now, then ũkũlya atĩ, kwate kũlania kũlyo yĩmwe. So isu nĩ crimes. Kana defamation. Yani, isu ti defamation, na if either two times, two forms of defamation. Yes. There's slander, isu ya kũnena. Na ĩla ya kũandĩka. Yes. Yo defamation nĩ crime. Na nĩenda kũtavya from the onset. Defamation ndĩthaa yĩ crime. From the onset. Defamation ndĩthaa yĩ crime. Nĩthaa ne civil case. Ya wanengwanangia kwani. Ti criminal case. Yu kwoou, ũndũ ũsu tũwosete na magnitude yĩ ĩũlũ, ona kau ti kĩndũ criminal. Na nĩwĩsĩ kĩũga kĩkeekwe, yu ethukĩĩsya ala meũneena, measya kĩndũ kĩĩ nĩkĩtonya kwĩthĩwa kĩtonya kwananga mũuo wa nthĩ. Na kwoou kamũndũ ka mũthemba ũsu kooneka, kasembanw'e nako mũno, nũndũ na andũ makesilya makona ta ũu. Okay. Lakini ũw'o ũla waĩle kwĩthwa wĩvo, defamation ti kĩndũ kĩtonya ũtuma mũndũ avikw'a vandũ vau mwanake ũsu ũnavikie. Na nĩvo nonete kana nyie ta FM, ve kĩndũ kĩngĩ kĩnamanthawa mbee wa vau, na kĩnendekaa kũachiviwa mbee wa vau, na mũnango nĩ kũaa mwanake ũsu. Na CCTV ĩla twonie Mbagathi, ĩla twonie, nĩtũtonya kũconclude kana manaumisye mwĩĩ Central. Maineumya mũndũ ũsu e thayũ. Na onamo no maneesĩ maimũtwaa vau. Kwoou ve kĩndũ manendaa kũachieve na nĩmaneesĩ kana nĩmaachievie. Alright. Na kwoou ta nthĩ, nĩndonya kwasya tiai kana tĩĩ safe. Lakini vena element. Yani twĩna threat. Ti weakness. Tĩina weakness ta nthĩ. Lakini nĩndonya kwasya twĩna threat. Thank you. Na ĩndĩ twetele IPOA twone ũkunĩkĩli ũla mekwĩka wĩntha ũyumya mũthya ata. Senator, tũikwanya ngeo vanini. Nũndũ wa maũndũ nĩ maingĩ ala ngwendaa tũneenie. Budget. Tũnonie nĩnasomiwe mbungenĩ wa kana. Na ĩndĩ Mbadi eka historia ta minister wa mbee. Aumĩte, nĩwĩsĩ ODM masya mo me ũpinzani. Twasya ta minister aumĩte ũpinzani kũsoma budget. Anyway, yu kwĩanana naku, budget ĩsu ĩna wĩananu, ĩletwa fairness, na Ũkamba, ve kya Mũkamba, nũndũ nĩsĩ nũmĩsomie we. Na Akamba etu namekĩie o vaa, naitũ mamĩsyaĩĩsya, na ethukĩĩsya na matũ moo. Budget ĩno ĩna wĩananu, Senator? Ndiũka budget, eka nzyoke ũku ĩtina o vanini nasye kana Rex Masai nĩwĩsĩ we ndaĩ maandamanonĩ na ndaĩ Gen Z, aendete wĩanĩ vandũ wathũkũmaa casino. Nĩw'o avika taoni ethĩa taoni ĩthokoanie. Na nũndũ aĩ na nzw'ĩĩ sya rasta, mũsikalĩ ũmwe ndaamwenda, kwoou amũatha. Na amũatha aũngamĩĩa vu, au akw'a. Na nyinya Rex Masai nĩwaumanĩie kĩndũ kyu mũno. Na mũndũ ũsu nĩwĩsĩwe, na vika ona ũmũnthĩ vai ũndũ waaĩkwa. Vaa parliament nĩvanathangiwe syana mbingĩ mũno. Na nĩenda kwĩtĩkĩlana na FM, kana tume ngalĩ ĩsu. We Albert anaendete ũkũmbwa. Na akũmbwa ata ĩmwe na ndekwĩsa kwoneka ĩngĩ. Lakini yu mĩkũmbĩle ya yaema. Nũndũ ndanesa kuma vaa mũsyĩ ũyĩ, masaa nĩ mathi. Na nĩkyo andũ aa manaĩ na tũmota. Kwoou nasaa kũmbwa style ĩmwe yĩeme vyũ. Keka nũnaumaalile mũsyĩ ũu, ndesa kũmanyĩka na aendie vana ngewa yĩthwa yĩ ĩngĩ. Okay. Kwoou mathĩna asu nĩmaendee na nĩmathatĩtye ene nthĩ na nĩmaĩlĩte kũũngama. Na atimo ma mwiso, nenda kwasya kwĩ andũ, Mbivilia yasya, ĩthwa wĩ mũĩ, nthimo, na vala ngoo yaku kana veva waku wakwĩa, pena mũisyo. Ta tondũ tũtonyeka umangane na mũisyo. Okay. Tũisyoka mbanjetinĩ, nethukĩĩsye mbandi kĩla nasomie. Mbanjeti yambĩaa ũseũvw'a tene, na ĩseũvaw'a nĩ Treasury. Na yaseũvw'a nĩ Treasury, ĩyamba ũtwawa cabinet, na cabinet yeetĩkĩlana nayo ĩetwe mbunge. Na mbunge nĩyaĩlĩte kũvĩndũa vĩndũa kũla kwaĩlĩte kũvĩndũa kũlingana na public participation. Na nĩenda kwasya budget ĩno ti mbĩananu, na budget ya Kenya ona ndĩkothete kũatĩĩwa. Ona mwavĩtũkĩthya na yatwawa kwa mũsumbĩ ekĩa saii, ĩsyokaa kũkoka kĩndũ kĩtawa supplementary. Syĩndũ imwe ikavĩndũa. Budget ya mautĩĩo. Ĩĩ, ya mautĩĩo, ikavĩndũa. Na kwondũ wa ũu yu, kĩla kĩte katĩ ka budget, Nũndũ ve kĩndũ kĩngĩ kyumwa kĩĩ kĩũkĩte parliament, National Assembly kũka kwĩka kĩtawa Committee of Supply, ĩsomaa kĩla kamũradi na nĩ ka mbesa siana. Kĩsĩ no kĩtie ũsomwa ina nene. Ĩĩ. Na yu vau nĩvo ayũmbe mathamasya. Ũkekĩa motion. Kĩndũ kĩna kyumw'e vana, kĩtwawe vana, kĩao kĩna kyumw'e ũsĩ mũna, kĩtwawe ũngĩ. Na nenda kwasya, vau nĩvo ayũmbe aingĩ mavalũkĩlaa, nũndũ mũyũmbe nĩwe waĩlĩte ĩnthe kũlingana na katiba, aiseũvya budget. Na no waĩlĩte atĩĩa mĩtalatala yonthe ĩla yĩ constituency yake, akatia yalika katika budget. Nũndũ kĩndũ kĩla kĩte katika budget, watinda ũkengwa mana, kĩtĩkawa mwaka ũsu w'onthe, atekũkie supplementary. Kwoou budget ĩno nenda kwasya nĩ mbalũku mũno. Kĩndũ kĩla kĩnene na kĩtonya kũete ũthwii Ũkamba nĩ silanga wa Thwake. Eka kũnenga andũ silingi 200, isu i mauna wakĩtawa maneokya. Nenga andũ kĩw'ũ makaĩme, mathue, mathũkũme na moko moo. Nenga andũ sitima, nũndũ Thwake ĩkaseũvya sitima. Seũvya Konza ĩandĩke andũ. Konza nĩnawetiwe nthĩnĩ. Ĩ, lakini ĩkĩtwe tũvesa tũnini, na Thwake, mbesa ila ineekĩiwe imina silanga. Nĩ tũvesa tũnini mũno, na Mũchaina nĩwaũngamie na amba kũthi, nũndũ wa kwĩkala mana. Na nĩ ngalama nene ũiĩte mũrati ta ũsu, ũte ũthũkũma. Nũndũ ũkontrakta vaa wamũselesya nũkamũĩva. Na ĩsilanga nũndũ nĩ kĩndũ kĩtonya kũthũkana. Yaekwa mũno ĩte ũthũkũma, na ĩte ũminĩĩwa. Ve syĩndũ ingĩ itonya kwanangĩka ĩkesa kũtũla, nĩkũaa andũ aingĩ mũno, na ũkethĩa wĩa w'onthe ũla wakũniwe nĩ wa mana. Kwoou treasury ya Kenya nĩ mbalũku mũno, na ĩnaetie kĩndũ kĩte kĩananu, na syĩndũ mbingĩ ona ila inasomiwe vu iikekwa, na nĩ ũkengani mũnene mũno katika nthĩ ya Kenya. Senator, nĩkenda ũmine. Kĩkosi kĩĩ kĩ ya Malũki manaendie State House. Na twoona mĩlati ĩmwe yawetwa maũndũ ala makwĩkwa. DP Kindiki anaĩ o kũu, asya nĩtũkwaka nĩ malelũ, nĩ mali ũkĩa na ala angĩ. Syĩndũ nĩnawetwe mbingĩ. Wethukĩĩsya, aya, Mheshimiwa Mutuse na ala angĩ me silikalĩnĩ, measya syĩndũ isu syĩ mbanjetinĩ. Eka nasye kana ũkĩe malĩ ndĩ mbanjetinĩ. Kaĩndũ kanini kaneekiwe Konza, na kangĩ kanini keekiwa Thwake, na katĩanĩa. Ta kĩndũ kyonthe kĩte mbanjetinĩ, na silikalĩ ĩno yĩna akengani aingĩ mũno. Kĩndũ kyonthe kĩte mbanjetinĩ, ate kĩvĩndũĩwe vaya mbee kĩtĩkawa. Na neewie Deputy President ayasya, yu vaya Konza nĩtũkwĩka kĩlomita 20. Ona watangaasa 20 ite mbanjetinĩ, wĩkũna wĩa mana nũndũ andũ ma roads maikosa contractor, no wĩa ndũkekĩka. But executive nĩvathĩwa mbesa mbingĩ, kotetha, no isu sya executive. Ũndũ executive yaĩlĩte kwĩka, na mbesa ila ĩvathĩawa na Kĩvakĩ nĩweekaa. Yakũna maũndũ ala mayo meanĩe, na executive yaĩlĩte osa mbesa syayo ĩkatũnga maendeeonĩ. Syaĩlĩte ũtũngwa ĩngĩ treasury, ikatũngwa ĩngĩ parliament, ikoka kũallocatiwa maendeeo katika supplementary. Okay. Na State House ndyatũmĩaa mbesa mbingĩ, ona ovisi wa vice president ndwatũmĩaa mbesa mbingĩ ĩvinda yu, tondũ ũtũmĩa yu. Weethĩaa etha no matumisyo ma State House nĩ manini, na Kĩvakĩ aisũvĩa mbesa na itũngwa ikeke maendeeo. Na ĩkyo wonaa syĩndũ mbingĩ iendee ĩvinda ya Kĩvakĩ, nũndũ we mwene mbesa ila ũvathĩwe sya kũendeesya ũsumbĩ, ila iteũtũmĩka nĩwatũngaa. Kwoou ndikwona mũsumbĩ aitũnga ĩngĩ katika supplementary, nũndũ wa maũndũ ala maingĩ makwatene namo, na malambĩ aa ma tokenism. Ũkathi mũkomana. Nĩtũkũka vo. Kana tũtambe ũmina kĩndũ budget. Kwoou nĩenda kwasya, yu vaa ve budget ĩtũmĩkĩte naĩ, na kuma ĩla silikalĩ ĩĩ vo yalikile, nĩyaamiwe nĩ wĩa, ndĩ kĩndũ yaĩsa kwĩka ĩkamina syĩndũ sya ngũĩ kĩla vandũ, na nĩwĩsĩ ii nĩ mbesa sya mwene nthĩ, syumĩtw'e mũvuko kya vinya. Ikaumw'a sya house kya vinya. Ikaumw'a, yaani mũndũ wonthe ũla ũkwataa mũsaala vate kĩndũ wĩnũkasya. Nĩ tondũ nũũthũkũma mana. Ingĩ ikatwawa kwa SHA sya vinya, ingĩ ikaĩkwa NSSF. Sya, ũketha mũsaala mũndũ wonthe wĩ payslip. Ĩtha payslip nĩ ndembũe, na mũvuko wa mwene nthĩ nĩ mũvũthũe. Okay. Vai kĩndũ kĩũvika vau. Yu kwondũ wau budget ĩno ndĩkwona ĩtũtethya mwene nthĩ, nĩ kĩndũ kya ngũĩ. Nĩ no kĩndũ kĩkwĩta kwĩkwa ũu ta formality, na andũ nĩmanaendie State House manathwa syĩndũ mbingĩ, matindaa ku syĩndũ nyekakanie mũsumbĩ. Ayũmbe makũna wĩa woo. Ayũmbe maende mekie syĩndũ paya, nakwa nooka, Vala mũsumbĩ wĩkĩaa kũka saii ayĩkĩa. Na ekĩa saii yake, ũndũ ũtithyu wĩkwe. Wĩthĩe nĩwooneka. Ũu nĩw'o Kĩvakĩ na Kalonzo mathũkũmaa. Thank you. Mheshimiwa Kĩvuti, budget 2025, 2026. Nũnamĩthukĩĩsye. Ĩĩ. Ĩna wĩananu? Nenda kwasya ĩ, vai ĩvinda ĩkesa kwĩtha budget ĩyo ĩna wananu, ona sya county, ona ya kwa Manza, ya Makueni. Syĩkesa, andũ ala ma opposition monaa ti balance. Okay. Lakini nenda kwasya, budget ĩno nenda kwasya nĩ one of the best ĩno naseũvisye. Na nĩ factorĩte mũno budget huge ũvande wa malelũ. Lelũ ũmwe ũla wĩkĩtwe, ũkũka kwĩkĩwa nĩ wa ũkĩa kũthi Emali. Na kidogo tana kidogo. Isu twĩnaĩw'a syĩtangaswa nĩ kana syĩ nthĩnĩ wa ministry ya roads. Nenda kwasya lĩ, katika ĩla ĩtwa budget ĩkĩyasũvw'a, ve budget ĩla ĩthĩa itemized. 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 Teno. Itemized. Nĩ mbandĩke. Itemized. Itemized. Nĩ ila flagship projects. Ũkĩthĩa twĩ na mbesa mbingĩ, na nĩ yawetwa. Vengĩ yĩthĩaa sinengetwe Ministry ya Roads, Infrastructural Development. Yu from there, nĩ up to the minister kwasya which roads sikekwa using this. Ti sawa sawa? Ndipo ngwasya lelũ wa ũkĩa Emali wĩ katika that budget. Okay. Lelũ wa kuma vandũ vetawa kwitũ Kitui. Chuluni. Yeah, nĩngwetawa Chuluni. Vala Kitui West, vala numĩte Ĩthelele, tũkambĩa Mwingi West. Vandũ vetawa kwa Siku mpaka Mbondoni. Vena section ĩvya ya around 27 kilometers. Ĩvĩkwa lami. Lelũ wa vandũ va Mwingi North, kuma vandũ vetawa Kamuongo kũthi Kandea. Kandea. Yeah, vena section ĩvau. Vena lelũ ũngĩ wa kuma Chuluni kũthi Sombe. Okay, waĩle kũthi mpaka ũkathi vandũ vetawa Ndumalalani, lakini wakwa in phases. Vandũ vetawa Kitui South. Wĩ vandũ ve Ĩkũtha. Ve lelũ ũsu umĩte Ĩkũtha, ũkathi Mutha, ũkathi Kanzikũ, ũkesĩla Mutha nĩ kenda ũkakumĩla Mũtomo ĩngĩ. And then ũka connect wĩsĩle kuma Kanyangi, kuma Ĩkũtha, wĩsĩle vandũ vetawa Athi Kyandũla. Kyandũla nĩ kenda ũkekumĩla kwa Vonza, mai connect. Okay, ũsu wakwa in phases. Lakini ngwenda ũleana na Senator Mantho, ndiesa kwona anything, ndesa kwona anything positive kuma kwa serikali ĩno. In fact, Mantho ndonya kwasya nĩ pessimist. Ndona kĩndũ ona kĩmwe serikali ĩtonya kwĩka. Andĩka. Na lakini nenda kwasya lĩ, kĩla kĩvo, Erastus. Yes. Nũndũ budget nĩ kũkevĩtũkĩthya, ti sawa? Tũkomane. Nĩvĩtũkĩthĩtwe. Tũkomane a year later. Ti sawa sawa? Tuone isi ndo isu. Tuone ĩ. Lelũ ũsu nĩwambĩĩe kwĩkwa kana wĩkwĩkwa. Nũndũ twenda kwa assume. Actually, tunaonie si nthĩnĩ wa gazette. Nenda kwĩa lĩ, twenda kwa assume. Manzo. Manzo no? Nĩwĩsĩ Manzo na mũtongoi woo methĩaa mekũla sya vomwe na vayetwe. Ĩkala ũtongoesye Mũkamba masikini ngya nĩ kenda akalaa kũthaithĩte. Aiye, nenda kwĩa lĩ, andũ aa maya ũtongoinĩ wa serikali. Lakini kũtwaona syĩndũ isu sikĩhappen. Ũkw'o President Ruto nũkwĩka. Wethaa akakũnwa kura na Akamba kaa mekamũkũnĩa. Lelũ wekiwa, nĩw'o ngwenda Akamba ambĩĩe kwosa syĩndũ positive alĩ. Lelũ wekiwa nĩ this regime. Wetha mũkakũnĩa Ruto kura kaa mwĩkamũkũnĩa, ndakoka kwambũa lelũ twathi na kũkwĩa Kamagut. Thwake yaminũkĩlw'a, kĩu kyu kĩatethya Akamba. Sure. Right? Lelũ umĩte Kangundo, nye nawĩsĩla ĩvinda ĩngĩ nathũkũmaa Kangundo, nĩthũkũma na microfinance. Kuma Kangundo kũthi Mwala. Wĩ katika budget. I mean, nĩ advertise. Nĩ ũndũ kũlya ĩ, ũtonya ku advertise project katika gazette. Gazette. Ĩte budget. Ĩte katika budget. Ĩno budget ĩla Ena kwasya lĩ. Nye neo, sina advertise. Ena kwasya lĩ. Ena kwasya lĩ. Nye katika atongoi ala mendie State House. Yes. Na ivo. Na nĩwĩsĩ Mantho masyara roye mau. Ona oyu twĩ vano, Mantho okakuĩte ĩvu yake. Ndwĩsĩ ũtie ĩvu, na ona tũombe kumalũka, kĩla mũndũ akue ĩvu yake. Lakini nenda kwasya lĩ, nĩ jukumu ya members of parliament kũseũvya budget. Pia vile vile nĩ jukumu yoo kũthi kũlobby kwa these projects. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Budget ya Kenya yamba yasoti mathĩna ma malelũ ma kĩla kona. in one single financial year. Ĩla mwasya atongoi ala makũnĩtwe kura meka lobby for these projects, mũsumbĩ akasyĩte, mũthũmũĩte. We don't want to get it wrong. Okay. Ĩla amwe ma atongoi ma ODM malike serikalini, maanzwa ano, sorry, atongoi ma ODM ala me katika matongoetwe nĩ Raila, maisye matwaa mavuku moo. Whether president ũka project nĩ meku, si kwĩmba failed. Nũndũ party leader ndaivo. Lakini ĩla Raila wakũlw'e nĩ president anengane atongoi. Experts. Anenganie deputy party leaders make melĩ. Na Hassan Joho Oparanya. Na Oparanya. Na auma vu anengane chairman wake. Ũla ũnasomaa budget. Yu oyu, andũ ala me Nyanza, Luo Nyanza, masya me serikalini katĩ. Ũla ũnaneena ta wĩ critical kũla kwĩ serikali nĩ James Orengo. Nake kyumwa ilĩ nthelu anatongoesye delegation ya Siaya County leaders mathi State House. Okay. Ti sawa sawa. Out of that meeting. Namba ya nakwetwe. Na out of that meeting, ona ĩla nakwetwe papa, ĩthĩ na. Bora nũnaendie. Bora nũnaendie. Na uma kwenda mauseo. Out of that meeting, out of that meeting, enda kũtayali. 2.5 billion. Enda kũtayali. Out of that meeting, projects, andũ make nĩ me benefit. Ithyĩ, nye, nĩ serikalini ĩno andũ makwa vala numĩte maina sitima. Na ingũkwata transformer, tũkũnengea andũ maitũ na mwaki. Kuma kwa national government. Kuma kwa national government. Andũ maitũ makwate sitima. Ti sawa sawa. Nĩtũkũendeea na ũpush. Malelũ nenda ũtũngĩa court nũndũ nĩnamekĩe mwĩao mũseo, nĩmanamekĩe good ruling. Ve mbesa ino syokite none counties na mbunge sya national, ila roads maintenance levy. Isu, ambunge manendaa masyose, lakini itũngwe katika counties. Nĩkenda kũsethĩa malelũ maitũ, ala ma kũno mashinani. Feeder roads. Nĩmethĩa me worked upon. Okay. Kuna syalĩ. Mini yayo. Nĩtũkũneed kĩw'ũ. Ti sawa sawa. Nĩtũkũneed malelũ. Nĩtũkũneed stima. Na ũiiti witũ nĩtũkũneed. Yes. Kwoou, nye ndiasya kana budget ĩno yĩvevete Mũkamba. Nũndũ yĩvo. Nũndũ tũkũneena Erastus, Ũkambanĩ witũ, kwĩ masoko mendee na kwakwa nĩ national government. Mũmbunge ndoka akasya nĩwe ũkwaka, nũndũ mekwakwa nĩ CDF. Nĩ national government. Okay. Na kwoou malĩte mbesa isu syalĩte syo sile county. Nĩ national government ĩkwaka, ĩla ĩtongozwe nĩ President William Ruto. Okay. Nĩ kana wĩthĩe iveti ila sikũnaa biashara, sikethĩa syĩ na vandũ safe. Vaseo. Matonya kwĩthĩa, matonya syĩndũ syoo, ĩvinda ĩla kwĩna sua na kwĩna mbua, wĩthĩe mekwĩmba interfered with. Thank you, Mheshimiwa Kivuti. Ambĩe avuta mathĩna ma ene nthĩ ma kwa Mũtonga. Kĩthumula ward. Yeah, exactly, yeah. Kuma mwĩtaa Kivuti. Yeah. Oh. Ambĩe mamwĩtie nũndũ wa ũvuta mathĩna. Induster. FM. Induster. Budget. Nĩ nesa nesa nũnamĩthukĩĩsya na wasisya. Nĩwĩw'a ũelesyo wa mheshimiwa. Budget yetu ĩla ĩkwĩtwa itemized nengĩ. Yo, easya vai ĩvinda budget ĩkesa ĩthĩa yĩna wĩananu. Wĩona Mũkamba, pe kyake budgetinĩ ĩno. Manzo yasya ona konza ya vathĩwa na vathĩwa tũvesa tũnini. Thwake na vathĩwa tũvesa tũnini. Vai ĩvinda serikali ĩkathũkũma. Azalendo yĩkĩ. Yasyo. Ona ĩka Kamba Kenya yonthe. O Kenya yonthe. Sorry. Okay, overall, eka nasye ũndũ ũmwe, twasyaanĩsya na mwaka mũvĩtu. Vate ngũĩ, mũndũ ũla ũkwĩtwa Itinga nũtethetye mũsumbĩ. Nĩkĩ? Nũndũ naakũlw'a aisye, "Nĩnanengie mũsumbĩ andũ maũmũtetheesya." Mena ũtũĩka. Mena ũtũĩka. Experts. Maũmũtetheesya. Na nĩenda ũkũtavya ũw'o mũndũ ũla wĩ Erastus na Kenya nĩtwonete. Nũndũ ve kĩndũ kĩmwe CS ũla twĩ nake wa Treasury ũtatie kwĩka kyumwa kĩu kya budget. Kĩndũ kĩnaĩ o kĩseo. Nũnatatie kũtavya ene nthĩ ma Kenya kana nũkwenda kwa umĩlu maneenee budget, na vaikethwe Mũkenya ũkwĩw'a ta ũtiĩtwe nza. Yu mũtiani ũsu, nĩw'o mwaka mũthelu waemaa. Ũkethĩa ve na kwĩkũna kĩthũi kwingĩ mũno. Na nĩenda kũtavya nesa, mũndũ ũla ũkwĩtwa Erastus. Atongoi, mũtongoi nĩwaĩle kũmanya ũndũ ũmwe. Senator, nĩwaĩle ũmanya kana ti mũnene wa andũ. Mũthũkũmi. Kĩvuti, ti mũnene wa andũ. Na yu mwaka ũnavĩtie, tinavikĩte vandũ ũkethĩa atongoi nĩmekwĩw'a ta anene ma andũ. Na ũndũ ũsu nĩtwonie Mbandi aitata kũolanga. Nũtatie mũno. Aumaalũka ovisinĩ, ndathi katika isese sya maũvoo. Na aasya, ũla wĩ na ĩkũlyo atata ũngũlyo. Na akũlw'a ĩkũlyo nũnasũngĩaa ũkethĩa nũkwĩw'a, nũkũmanya kũpanga ndeto syake na kũithima wĩthĩe sinathaatya Mũkenya. Na nũndũ ũseo mũno. Yu kwoou, twambĩĩte vau. Nũndũ budget nĩ kĩndũ kĩmwe kĩnaetae mũtĩa mwingĩ vaa nthĩ ya Kenya. Yu twambĩĩte vau. Twambĩĩte nesa. Okay. Lakini generally, budget yĩilye ata? Nenda ũkũtavya syĩndũ inya sya ũkwĩa kana budget yitũ ya Kenya ti nzeo. Ti nzeo. Budget ya Kenya ti nzeo. Wasya wĩna itumi inya. Na itumi inya sya ũkwĩa budget ya Kenya ti nzeo. Na thĩna budget ĩsu, ona ĩkasomwa nĩ Senator Maanzo, ona ĩkasomwa nĩ Kĩvuti, wĩthĩa ve vandũ yĩna kathĩna. Na nĩko ngwenda ũkũtavya tũsamũ tũna twa tũseo mũno. Okay. Ka mbee kĩkwĩa atĩĩ, katika budget, tũsomie budget ya trilioni 4.2. Aya. Maendeeo nĩtwĩkĩie kyaũ? Kwa maendeeo tũneekĩie kyaũ? Tũneekĩie bilioni average ya 750 vandũ. Isu nĩ development. 963 billion. Etha ngũlikana nesa. Development twĩkĩĩte billion almost 750. Mbesa ila ingĩ syĩ katika kũrika. Recurrent. Syĩ katika recurrent. Na nao, ĩkũlyo yu nĩyooka. Yaani mĩtũmĩĩle. Ĩĩ, ĩkũlyo nĩyooka. Mĩsaala kyaũ? Recurrent ti mbesa sya kũete projects. Recurrent nĩ mbesa sya ũtũmĩa nĩ kana ĩ silikalĩ na ũtongoi w'onthe wĩkale. Nĩ kana tĩĩve maseneta, tĩĩve Kĩvuti, na tĩi maintain maovisi. Lakini mbesa isu ti sya maendeeo. Mbesa sya maendeeo siana ata? Nĩ almost bilioni 800. Mbesa isu nĩ mbingĩ. Nenda kwasya kana mbesa isu ti mbingĩ. Kidogo, kidogo ngũnenge figure ĩla ya w'o. Yes. Nĩ silingi bilioni 693.2. 693.2 billion. Development. Development. Nĩkyo kua ngĩkwĩa bilioni 700. Statement yakwa ya mbee. Wĩ vau. Yes. Yu ũkasyaanĩsya ũkasya mbesa isu kwa development. Wĩthĩa syĩna thĩna. Na yu ũtenambĩĩa kũtambya, ĩtambya ya mbee o ya development. Ũtenesa ũtambya. Ũyĩthĩa twĩna kĩndũ kĩtawa pending bills. Makoani. Sya bilioni 500. Slightly vu ĩũlũ. Bilioni 500. Twaĩle kũĩva. Twaĩle kũĩva. Na yu kwoou tĩkũlany'a atĩĩ, yu tĩka balance equation yĩu tĩkasya twĩna bilioni 700 sya kwĩka maendeeo, na twĩatae bilioni 500 twaĩle kwĩka. Kũĩva. Kũĩva. Twatiala bilioni 200. Twakĩle na bilioni 200. Ona iaka lelũ. Nenda ũkũtavya ta nthĩ. Nũsĩ ũmũnthĩ pe topic twĩ nayo ya the state of the nation. Of the nation. TSU. Nĩyo tũũneenea. Nenda ũmũtavya nesa ta nthĩ tĩendee nesa. Na katika recurrent expenditure, kana katika budget ĩno yonthe, twasi katika budget ĩ, nĩtũpangĩte kũĩva ĩkoani ya almost 1.1 trillion. Twĩna ĩkoani ya kũĩva. Ti sawa sawa? Lakini katika hii budget, nĩtwenda ũkova ĩkoani yĩngĩ ya almost 900 billion. Nũkwĩw'a ndeto isu nesa? Okay. Yu nĩenda kũũtavya generally, ve kĩndũ kĩmwe twenda kwambĩĩa kũsisya Erastus ta nthĩ. Ĩtha nĩtũkwenda twĩsa kwona tũtambĩtye. Vai mũndũ ũteenda lelũ wa Emali ũkĩa, lelũ ũsu wa kwa Sikũ, kũthi Mbondonĩ. Na ve lelũ ũngĩ wĩ vaa Kĩvandĩnĩ. Ĩĩ, ve lelũ wa Kangundo ũsu wende Kĩvandĩnĩ. Ve lelũ ũũ umĩlĩte Ndonyo Sabuku. Na ũtiele kũndũ kũnini. Vai mũndũ ũtenda maendeeo asu atĩ menda mũno ta Akamba. Ateo nĩtũkwenda tĩ katika mĩkũlanĩlye ya eka tĩyĩnenga wĩkwatyo. Eka tĩyĩnenga wĩkwatyo. Budget ĩno nĩneeneete projects isu tĩkwenda. Na mbesa syasyo syĩvo. Okay, nĩnĩtie twasya nĩtwenda ũfloat bond. Lakini bond bado we are borrowing. We are also borrowing. Twewe twa float bond ũu, twambĩĩa ũkopa mbesa. Na kĩndũ kĩmwe twenda kwĩka na ndonya, na andũ aingĩ ala makũnĩie Mũsumbĩ Ruto, ve kĩndũ kĩmwe moonaa kyake, kana ena kĩlĩko kya kũelewa nĩ masavu amwe ta aa ma kũkova. Na ve kĩndũ atũtavisye ta nthĩ. Atwĩa atĩĩ, ngewa ĩno ya ũkova nĩtĩkuma vo mĩtũkĩ. Na ĩteewie. Na ayosa ũsumbĩ wethĩĩte kovete trillion 8. Aya, nĩtĩminĩte kũkova. Nĩtaekanie na kũkova. Tũkovete. Nĩtĩkovete na nĩtĩendee na ũkova. Eka ngũtavye kĩndũ kya kũkova. Katika mbesa ii ũkwona tĩikova bilioni 900. Bilioni vakuvĩ 600 twenda ũkova vaa Kenya. Domestic. Domestic. Nĩenda ũkũtavya ũndũ kĩndũ kyu kyanangaa economy piũ. Kĩndũ kĩu nĩkyo mwanangi wa economy namba ĩmwe. Kũkova vau vaa Kenya. Erastus na Kĩvuti, yu athi ta Kĩvuti. Na mheshimiwa athi ta Maanzo. Na ĩndĩ nake FM athi ta FM. Ti vengi tikakove mbesa. Na twĩthĩa navo na serikali. Tikũne biasala. Na twĩthi tĩthĩane na andũ ma treasury namo pau. Mayenda kũkova. Maikova. Wala kũnewa mbesa no. Treasury. Nĩkĩ? Nũndũ mena itumi mbingĩ mũno sya kũĩkĩĩka nĩ vengi ĩsu. Na kwoou ĩthe wendaa ũkova mbesa wĩkĩe biasala wĩyandĩke na ũyandĩka andũ angĩ elĩ. Na seneta endaa kwĩka oou. Na FM endaa ĩka oou. Na Kĩvuti endaa ĩka oou. Tenũka tĩte mbesa. Kĩu kĩtawa ata? Kĩu kĩtawa crowding out. Kĩtawa kũmbany'a vision mbingĩ, no isu maalũkya wĩsyĩkya nza. Nza. Okay. Na nenda ũkũele, nenda twĩtĩkĩlane kĩndũ kĩmwe, Erastus, kana Akenya ala maandĩkĩtwe kwa wingĩ, mayandĩkĩtwe nĩ serikali. Maandĩkĩtwe nĩ private sector, na especially ila twĩtaa S, M na E. Enterprises ila twasyaa nĩ small, nĩ small na micro. Micro ila enterprise nini wĩthĩaa syandĩkĩte andũ elĩ atatũ. Yu nenda ũkũtavya nesa, nelo kwĩw'a twĩasya employment. Na ĩthukĩĩsye ĩla tũũthengeea ngili 2 na mĩongo, ona no next year tĩyĩkala mũno, na ngakũlya kyu vaa. Wĩsaĩw'a mũtongoi ayasya, nyie mwanenga ũtongoi. Ngahakikisha andũ onthe nĩna create mawĩa. Nĩenda ũkũtavya Erastus, ene nthĩ ala matavaw'a nĩ tũ create mawĩa, methaa mesĩ makaandĩkwa nĩ serikali. Lakini nĩ ĩvinda ĩla ĩseo serikali yaĩle ũtavya ene nthĩ kana ithyĩ tĩenda kwĩkĩa environment ya SMEs, na tĩimamanthĩ, tĩi make sure nĩteevetanga vengi, nĩ kana tĩtie mbesa ku mũkakove mũkũne viasala. Okay, na kwondũ wa ũu ngĩmina piũ. Yu kw'a ngyasya, yu tĩkaneena mũno, nĩũkwony'a mawonzu maingĩ. Andũ ala masomethetw'e nĩ serikali mena mawĩa. Yu kweli, isu nĩ step ya kelĩ. Yes. Yu andũ ala ma crowd out nĩ wĩsĩ nĩ mwasu. Okay, therefore mena income. Aiye, maina income. Step ya katatũ nĩ kyaũ? Mũndũ ũsu nĩwasomethiw'e nĩ serikali na mũkovo wetawa HELB. HELB, yes. Kwoou ena ũtonyi wa kũĩva. Aiye, ndena ũtonyi wa kũĩva nũndũ ndena income. Na kwoou vaendee ata? Serikali ndĩ manage kũ recover HELB ĩsu nĩ kana wĩthĩe nĩyaendeea na ũtethya andũ angĩ. Na kwoou mbesa sya serikali yĩtho syĩvo, ũndũ syaĩle kwĩtha syĩvo. Nũneewie twĩasya ĩvinda ĩte vaasa, andũ ala makovete Hustler Fund, tũneekanie namo ata? Tĩnaisye tũpesa tu no tĩingino. Na tĩyekana natw'o. Na ĩtĩkĩie mbesa ingĩ kwa kũkwata ene nthĩ kwa nzĩa ĩsu. Ĩĩ, nĩtwĩkĩie. Lakini tũsetĩte precedence ilĩ, tũsetĩte precedence ya kana mbesa isu siikwatĩĩwa na siikũũngamĩwa ũndũ vaĩle. Na ĩ vandũ siũvika ũkethĩa siinakwatĩkana ĩngĩ. Na nĩ koti witũ weekĩiwe vau. Na kwondũ wa ũu, generally, yes, nenda kwasya kana twĩ na mawonzu maingĩ ma budget. Na ve vandũ, ve kĩndũ, ona kũtw'ĩka Mbadi nũtatie, njumalũeka nĩwete o syĩndũ ilĩ within 20 seconds. Okay. Kya mbee, Gen Z katika budget ĩ nĩmonekie makilĩtye. Ve kĩndũ meekie budget yaĩ nthelu, mavĩndũa budget na ithyomo syĩ kĩvathũkany'o. Gen Z maikakilye mũno. Maikakilye mũno. Nũndũ ĩla wĩthĩĩtwe wĩw'ĩte ngyasya vaa kana ũteti ũkĩte, ũketha wĩ wa kũaany'a andũ na kũmasumbĩka, divide and rule. Target ĩmwe ĩla ĩkwendeka number one ya kũaana, nenda kũũtavĩsya vaa. Mũkamba ũsu nĩ namba itatũ. Lakini target one yĩtawa Gen Z. Gen Z nĩsyo syĩkwenda kũaanwa mũno. Na nĩkyo ũkwona ĩla peekwa kĩndũ mekala makilĩ. Na nĩkwatie Kĩvuti kĩndũ kyu nũkyene nũndũ I think he's part of the Gen Zs. Nĩmaĩle kwoneka me vibrant ũndũ manailyĩ. Makoneka mayasya, "Ĩ, nĩtwenda tũelewe nĩ budget ĩno nesa." Okay. Katika budget ĩĩ, tĩinona mevo ũndũ vaĩlĩte. Na kwondũ wa ũu, nĩenda kwasya ve vata ta nthĩ tĩendee na kũsisya ĩ, yo tũkwete nzĩa myaũ. Na tĩikũlany'a ũvoo wa budget, te kwasya Ruto ndanasoma budget, na ĩka ngũtavisye vaa kĩkw'ũ ew'a mheshimiwa aweta. Budget mwei wa 8 matukũ 30. CS akanengane notice ya kwasya term, yu nĩ kĩla ministry na kĩla department na kĩla agency yambĩĩe kũnengane masavu mayo ma 2026, 2027. Na nĩmo manenganae estimate sya mbee Treasury. Na ĩsu nĩ executive ĩ yoka. Na therefore, ve kĩtumi kya ithyĩ ene nthĩ ithyonthe tĩkekala tĩikũlany'a budget itũ, tũendee na ũseũvya ata. Na Mbadi ve kĩndũ kĩmwe watũtavĩtye na ndaneĩka. Atwĩĩte akatũseũvĩsya zero based budget. Na zero based budget yĩthaa yasya atĩĩ, Erastus, tĩikatũmĩa estimates ila inavi, nũndũ nĩsyo tũtũmĩaa katika ila twĩtaa incremental. Tũkasya, tũkakũlany'a, tũnatũmĩĩte mbesa siana, wanĩkwetye kaunti no matũmĩaa. Makakũlany'a, tũnatũmĩe, ũna mũvea mũno ũnatũmĩĩte mbesa siana, matuko natũmĩĩte milioni 200. Aya, tũkasya, mwaka ũũ no tũma allocate milioni 202. Masiaja makongela ka percentage o kanini. Now, yu, ona kũtw'ĩka nĩ twĩ na budget na kũi na kĩneene kingĩ, na nthĩ ndĩendee naĩ, nenda kwasya ĩla tĩkekala nthĩ tĩka dig deeper katika budget isu. Erastus, wĩthĩa kĩ mbesa ila tũtengete sya maendeeo mwa syĩ nthĩ mũno. Okay. Na pakatonyeka nĩtũũ need kũi katika drawing table ithyonthe ta Akenya, twasye patonyeka tũikwenda kwambĩla kũ allocate less than a trillion kwa development. Maendeeo. Thank you. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani menyu 23915, na maũtũmani makuvĩ vate ndĩvi mũtandaonĩ nĩ Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV Soko FM Official. Subscribe na namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ kwaku. Nĩngwĩtha ndiosa simũ o tũendee ĩvindanĩ ĩte yasa. Ĩndĩ tũnamba kũka simũnĩ, atongoi, nenda twambo o ndatĩka nini nini. Paa, kĩla mũndũ akatũmĩa ndatĩka 5, nĩkwate nĩ mbeani. Kĩ kya empowerment, Senator, nĩ kĩndũ tũnambaa ũkĩw'a kũya nza. Yu kĩ vaa kwitũ Ũkamba nĩ kyakie ndalavo mboo mũno. Na tũitala nĩ constituency nĩ mbingĩ mũno, ila siendetwe. Kwa ngelekany'o Kitui kwa Mheshimiwa Kĩvuti, vena Kitui Central, vena Kitui East, vena Mwingi West, vena Mwingi North, etha ndiũvĩtya nĩ isu inya. Kitui South. Na Kitui South, sorry, isu nĩ itano. Twoka Masakũ, vena Masinga, vena Kangundo, vena Machakos Town, vena Mwala, nĩkwatya nĩ isu. Yatta yo. Ĩna Yatta. Kathia. Itano. Kathia nĩ Mainathi. Oh, oh, isu nĩ 10. Kũla, oh, weta kũla maendeeo. Twathi kwa Maanzo. Sivo. Ve Kaiti, ve Makueni, ve Kibwezi West. Na Kibwezi tu. Kibwezi West na ona Kilome. Kilome, nĩ manaendie. So, nĩtete kũelesya ũndũ ũtongoi wa Kenya Kwanza wakie ndala vaa kwitũ Ũkamba, matwaisye kĩ kya empowerment. Na wethukĩĩsya nĩmekumya mbesa mbingĩ. President etũmane milioni 3 kĩla kyathĩ, mũnini wake milioni 2. Nginya MCAs nĩmekumya 10,000, 20,000, 50,000. MPs nĩmekumya 100,000. Yani, mbesa nĩkumwa mbingĩ. Tuo kwĩ empowerment nĩ, Senator. Nĩtwonie DP Kindiki. Ũtũmani wake mũno mũno nĩ wamwĩthukĩĩsya na atongoi ala wĩ namo na akina Sudi. Nĩmekwĩvaasya Kalonzo. Eya Kalonzo, kwanza eta Kalonzo brother. Eya Kalonzo mũndũ ũkũkwĩta cousin ũũ. Nũla wamwĩa tũvulwa twenyu tũnini. Kwanza we Kalonzo nĩ my big brother na nũmũnete ndaĩa. Enda Kalonzo alikane na serikali. Wĩsethĩa nĩmathũkũma ĩmwe. Na Kalonzo nolile kĩu. Kũu, Senator, woni waku ĩũlũ wa empowerment isiendee nĩ sya kũkĩlya amwĩtu na amũika ũndũ wĩweteka naĩ, kana nĩ campaign sya ũteti itwaiwe? Kana sya nĩ campaign sya ũteti itwaiwe. Na wenda kũmanya ũndũ nesa, ũsiasya syonthe ila syaendeeie syĩkaa ata. Kwa ngelekany'o, ta ĩla nthĩ ya mũndũ ũkwĩtwa Toure kũya West Africa, mekĩte mbesa nyingĩ nĩmanĩ. Makekĩa andũ kĩw'ũ, makamaũĩa matinga, na makalika wĩanĩ kĩla mũndũ aĩme, na kĩla mũndũ atĩthũkũma na kenda make nthĩ yoo. Kenda wĩthĩe mena syĩndũ matonya kũtanthĩsya nza, makakwata exchange rate nzeo, na ũkethĩa vandũ va kũkĩta kũetewe syĩndũ, o namo ve o kĩndũ meũta. Okay. Na nasya kana kĩndũ kĩla kĩnene kĩtonya ũtethya Mũkamba ti tũvesa tu tũũnenganwa. Kwa ngelekany'o, vaya Kĩlome nĩvanokie vakũnwa, ana vu kũnekiwe Kĩvwesi West. Mũikũnĩa harambee vu, mũyĩta ikundi, mũtĩaa mbesa vu, sya Kĩlome maneiwe ikaetwe. Sya Kĩvwesi West mũtũsyaisye ngooka ward, kũka kũetea mbesa ikundi. Kwĩ kũma yu ta Mwingi West manatw'ĩkĩkie manaanĩie ũvu. Kĩlome ĩla manathũkie masya iye ikakue, imwana inesie ĩnũka na 500 oou. Now'o mũndũ nĩwatinda na no wakwata kaindo mũvuko, lakini kĩndũ kya ũnengwe mana kana tokenism yĩsa kũũthusya. Ona ũkeka ata? Ona Mbivilia yandĩkĩtwe no mpaka wĩa wa moko maku ũkaathimwa new'o. Kwoou ũla tũkwenda ti twĩndũ tu twa ũnengwe tokenism na no mbesa ila sya ene nthĩ ikwete kũawa naĩ. Kĩla tũkwenda nĩ silanga, andũ methwe na kĩw'ũ, Akamba na athangaau, maĩme lĩu, kwĩthwe na mĩsanzĩ, kwĩthwe na matunda, matwe nthĩ sya mũingo, nũndũ kũndũ kwingĩ ta Arabu nĩwĩsĩ kũtĩĩmawa mũno, na kwĩ mahoteli manene methwaa meteelete lĩu ume kũu Africa kũĩmawa kĩla mũthenya. Wĩthĩe nĩtwaĩma, andũ methwe na lĩu wa kũya mbee ta andũ. Na ũla ũngĩ maĩta, maiteea kũndũ kwingĩ na kwingĩ, ũyĩthĩa nĩmakwata mbesa. Nũu nĩw'o ũtonya ũseũvya mbesa syĩ kavaa na mbingaingĩ kwĩ 500 ala wesa kwĩnũka mũtina na kwananga mũthenya mũima. Kwoou kĩu kĩendee nĩ siasa na kĩnaĩ kya kwenda ũtũneenea naĩ nũneew'ie kĩu ũkua mayasya vetwe na vayũma, vatũma, vetwe na vatũma vethwaa vatasyai. Ĩkala wĩ, yaani wĩna mĩvango ĩla yaku. Neka mĩvango ĩla yaku. Ndũkatw'ĩke mũndũ wa kũũa na wa kwoswa na matatanda. Ĩtha wĩ mũndũ wĩ mĩvango ĩla wĩvangĩte. Ĩsu nĩyo vomo na vayetwa. Ĩsu nĩyo vomo na vayetwa. Ĩkala mĩvangonĩ yaku nginya wĩse kũunĩka. Yu vaa vaetwe tũsamũ twa ũnengwa andũ mana twa ũkengethya andũ. Tũuna, na vai mũndũ ũkathua nĩ kyu. Na nokyo noonie Hustler Fund ĩtĩema, na vate mũthenya mbesa ya mana ĩkakũuna. Wanengwa mbesa ya mana, ona inya chai na mandazi sokonĩ, ĩthelele vu no tĩng'o ũkamanthe malĩ. Tũndũ kawĩthĩa kwaku kwĩ level, kwaku kwĩ, wĩthĩe mbua yaua, kwaku kwĩ silanga ũkwete kĩw'ũ, wela waku mwene ta mũndũ waĩlĩte kwĩka, kwaku nũĩthĩtye ngũkũ, kwaku nũĩthĩtye mbũi, mbũi yendeka nthenge ĩla nene wa sikũkũ yonekaa kwaku kata silingi 15,000, ũkethĩa andũ nĩmekĩa sikũkũ na andũ nĩmethwa na syĩndũ, na nĩmatonya ũa itheka, makawa mavuloti, makaendeea. Kwoou uchumi wa nthĩ wanangĩtwe nĩ kyuyu. Tokenism. Tokenism. Nũndũ uchumi no mbaka wĩa nĩwaatĩĩa soko ila syendaa syĩ nene. Ũthi ũkethĩa mũndũ kasitoko nĩkathelile, kana andũ maina vinya wa kũũa. Na yu mantha maina vinya wa kũũa, ũmũnthĩ ũnĩ aũke ona ndũnyũ ya indo. Ethwa kĩthĩnzĩo kyathĩnzwa nyama, andũ matena vinya wa kũũa nyama isu, matena mbesa mũvuko. No mbaka mbesa sya Kenya ithiũũke. Na no mbaka andũ ma viasala wĩthĩe nĩmakũnĩte viasala mo mathuasya nthĩ. Lakini wamina andũ ma viasala waita mathela, waita andũ ala mathũkũmaa mathela, ũũpena mũndũ mbesa kwĩsĩla payslip yake, ũũtila mũsala wake w'onthe, na ũsu ũkoka mũetee 200. Yu wamwĩka ata mũndũ ũsu, na no kĩla ũmũvenie. Meta Kalonzo silikalĩ. Kĩu nĩtĩkĩwie. Na silikalĩ ya Ruto mekilye makũlany'a. Silikalĩ ĩĩ kau nĩthelile. Mwĩona twĩsyoka ata? Ona asya ndakanengane ũsumbĩ, akanengane atenda na atekwenda. Ti wake, nĩ wa ene nthĩ. Na nĩ mĩao. Vai mĩao yake yaasya ndinenga andũ ũsumbĩ. Akanengane kula ikũniwe. Atikeetanĩlwa, atikethwa na parallel tally center yitũ. Wĩthĩe aitangaasa na itũ tũtangasie, na itwĩsĩ mũsumbĩ nũũ. Kũu meona na ndaemeea vu ndatonyana andũ ma Kenya. Nĩngũthaũka clip ĩsu oyu. Kwoou twenda kwasya Kalonzo, we nĩwenene ũmũnthĩ. Na nĩwĩw'ĩte kyu, nũndũ mekila mekala vaya State House mainyw'a chai. Makakũlany'a kau silikalĩ nĩthelile, mũsumbĩ akakũlw'a wĩka ata, akasya, "Ĩ, ndikũinĩte Kalonzo na ngenda ũke ũtũtethya." Kalonzo ndetethya Ruto mũthenya ona ũmwe. Na andũ ma Kenya vakatw'ĩkĩka nĩkyo woonie ata ndaathi broad based. Na vai kĩndũ wesaa kwosa vo. Keka Kalonzo, Ruto na Raila nĩmaendie broad based, Akenya bado maendeea na kwĩmanthĩa silikalĩ yoo na mailea kũete silikalĩ yoo. Nũndũ vinya nĩ wa ene nthĩ, ti wa atongoi me moka. Na atongoi nĩ athũkũmi ma andũ aa. Lakini yu atongoi nĩmake kwĩkũna kĩthũi mũno, a Icũng'wa na ala angĩ ta mo ene ithyĩ, Ta maĩlĩte ũtũsumbĩka kya vinya, tĩyenda na tũtekwenda. Kĩtĩtonyeka. Kwondũ ũu Kalonzo ndelika silikalĩnĩ. Yĩna kĩko, yĩna ũlũsani, yĩna ũvũngũ. Akenya menda ũseũvya ndyũkũla ĩkũna ĩtina wa myaka 5. Akenya menda ũseũvya silikalĩ yoo yĩkwatw'a. Nĩ kenda mũvuko wa mwene nthĩ ũũ mũvũthũe ũtumwe. Na nĩ kenda mwene nthĩ wĩthĩa athi sivitalĩ SHA nĩ yaw'o. Okay. Ti ya ũvũngũ. Kana ti kwĩvĩa tũvesa tũmwe. Sivitalĩ syonthe kũu itaĩte SHA. Nũndũ mbesa ila mbingĩ ikwenda kũmbanw'a nĩ ũla mũtambo watwĩkaa ũkũa 106 billion. Ndwaĩkwa advertisement, ndwaĩkwa tender, vakiti ya mũanengania na mũndũ ũsu ona ũmũnthĩ nĩwoĩvawa. Ona vala SHA yĩna mũndũ mũseo mũno kwĩtwa Doctor Mercy Mwangangi. Yĩna mathĩna maingĩ mũno. Okay. Na nĩkyo veũvika vandũ nũndũ serikali ĩndĩ kĩndũ ĩkeka. Ĩĩ ya ũng'endu, ya kũtenda, ya kũtenga na kũtenga. Minĩa yu. Ĩtekĩte ũndũ. Nĩ ũndũ ĩkeka mwene nthĩ neteela. Na mwene nthĩ nĩ mũthĩnu mũno, kũng'waĩwa syana, kwĩthwa ate na mbesa, mbesa ikwĩthwa itekĩte, iteũthiũũka nũndũ tisanga moyĩte, moyĩte mekĩte mũvukonĩ meteelete kũũa andũ. Kũu kĩĩ kya kũka Ũkamba kũũa andũ na silingi 200, na kwĩvanya nĩtwasangie ikundi. Ve mbesa ila syĩtawa Women Enterprise Fund. Isu syo twaĩlĩte ethwa syola syĩkĩiwe mbanjetinĩ. Youth Fund. Andũ makakove vau, makũne viasala, wĩthĩe mbesa nithiũũkĩte Kenya. Okay. Lakini ĩĩ sya ũnengwa kĩla mũthenya, ũkathĩĩwa, ũtĩĩva ve kĩndũ ũtetheka. Ũsu nĩ ũkya mũthei, ũkwete ũnengwa andũ. Thank you. Andũ manengwe masilanga, ona ũla mũnene wa Grand High Force, maĩme, maĩthye indo, matee nũndũ Metethye. Mũndũ ũla wĩ Dubai eteelete nyama nzeo ya mbũi, ku kũi mbũi syĩthaw'a ku, na syumaa Kenya. Eteelete mĩsanzĩ, eteelete masungwa, eteelete matimu. Okay. Na kenda nake, na itũ, yu wĩa witũ nũteawa mĩtokaa, nũndũ tũiseũvasya vaa, tĩte kĩndũ tũũmatea. Eteelete kaawa, kanyusawa kĩla vandũ ĩũlũ wa nthĩ, na kaumaa vaa Kenya, kala kasamaa nesa. Na mũndũ wa Kenya, mũĩmi wa kaawa, ndena kĩndũ. Mina. Yu kwondũ wau, serikali ĩno ndĩ ũndũ yĩkĩte, Okay. ndĩkeka, na nĩ kũkengethya andũ. Wenda wose tũvesa tu, nũndũ no tũla twaku ũveniwe, ũye, no imantha ũndũ ũkwĩvanga, kwaku kwĩnthe mĩtaũ, mbua yaua ĩme, na ũtĩyĩka nesa. Mheshimiwa Kivuti, nĩngwonete nthĩnĩ wa those empowerment programs. Yes. Na ũkaumya mbesa. Yes. Atharani. Isu memba manengetwe no Ruto. Ayumbe Kivuti. Nĩwamina. Empowerment programs. Yes. Nĩw'o ũndũ seneta wamĩkinyangĩa nthĩ. Easya no tokenism mwendesie kũkenga ene nthĩ na mwendee kũmanya mbesa. Mũkĩothooa Akamba silingi 200. Eka nasye. Na mwĩta Kalonzo silikalĩnĩ wake. Eka nasye. Siasa sya ũkya, umasikini, ila itongoeswe nĩ Wiper. Nĩ sya Ruto, ti sya Wiper. Nĩngwĩsa thela sya umasikini. Manzo ti mũthĩni. Ũũ nĩ millionaire, multimillionaire, ũũ wĩva? Kalonzo ti ngya, lakini mayĩtaa ngya ng'endu. Yaani mũndũ oka ũmbanonĩ, ena ndeke. Na ekwĩa, Mũkamba, ĩyoveka vyũ kũlĩ. Amu nĩyĩlĩlĩkile. Na amina kĩla ũkwĩka kĩta kũkũlũkĩlya kĩtoo. Olũkĩte na ekwĩa, vomwe, na vayetwe. Maasya mena that agenda, enda kũya lĩ. What is happening? Kĩla kyendeete, President Lawrence Kura nĩwaneenie kana akatetheesya kũkĩlya mama mboga na mũndũ wa bodaboda. Na nenda kũya lĩ. Nũndũ nyie nĩ part of kĩla kĩnendee kya Kitui Central. Ndikwenda ũneenea vandũ vangĩ. Nyie nĩ vaka nĩ na Kitui Central. Yeah. Na nĩnaendie katika kĩndũ kyu. Erastus, ikundi zaidi wa 42 sya Kitui Central. Kĩla kĩkundi nĩkyakwatie siĩniva 100,000. Nenda kũtavya with facts. Na out of those 42, ve syakwa itatũ, ina, nakũlĩtye kũthengwa. Nũndũ nyie natha nĩ mũtũi. Na nĩsyanengiwe. Na no makũne simũ makasya manengiwe. Na nenda kwasya lĩ, this coming weekend, isu makwĩta tokenism, kana whatever mamĩta, ĩkethĩa kwa Mũtonga Kĩthũmũla. Nyie mwene nga host deputy president kwa Mũtonga Kĩthũmũla, Kitui West. Na tũkanenge ikundi sya iveti manzo. Ona ndiĩsĩ ya kũmanya thĩna ĩndĩ ya mwiso. Iveti kũya mũsyĩ, Erastus, nĩsikũthĩna. Nũndũ, ĩthukĩĩsye, nũndũ ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. Nũndũ iveti isu syĩna loni sya ikundi ila syĩtawa microfinance. Nũndũ melika ikundinĩ isu nĩkĩ? Nũndũ namba ti empowered. Sawa sawa. Ĩla wanenge group ya amwaitũ 100,000 kwa ngelekany'o, ndũnamea mathi maane, kĩla mũndũ akwate 500 kana 1,000. Wamea lĩ, twĩsisya ikundi ila nĩ active, na ve kĩndũ syendeesye, twakĩta kwĩtwa ma boost. Ve group ya boda boda, mavandũtawa kwa Mũlungu manakwatie 100,000. Nĩ project yo mendeesye ya kũkomboethya maema kũno syathĩnĩ. Na mũvango ũla me naw'o, nĩ manakwatie 100,000, menda kũthooa mengĩ ya 600. Okay. Nĩ kana makomboethasya. Isu nĩyo ĩtawa real empowerment. Nũndũ ĩla andũ mekũthi maikomboethya kyathĩnĩ, maikwata ngili syoo inya, is not equivalent to nĩmanengwe nĩ maana mũndũ athooe mũtu na akĩnũka. Kũu nĩ syĩndũ syũtethya. Nĩnenda kũtavya lĩ, it is real, it is happening. Na yu nũndũ wona kĩla kyaĩle kwĩthwa kĩkona lĩ, opposition yaĩle kwĩthwa ĩkĩact ta alternative government. Makasya ĩ, ũketha nithyĩ, twĩthĩa tweka ata, kĩndũ kĩĩ tũyũkyenda. Ti sawa sawa? Mo na meona mbesa syoo ĩ, no mambĩĩa yo na makasya, ii nĩ sya serikali tũikwenda, ii nĩtwoka na sitũ. We waaĩw'a sua ũmwe Wiper yĩtanĩte meeting ya ũtethesyo na mũndũ ũvĩwe nĩ nyũmba? They will not do that. Lakini mekata, mekĩte criticize. Reason, nũndũ mekwenda any success katika this government. Ũkw'a one thing with opposition, ivo ya serikali succeed. Nũkĩtumi ũkw'a mantha kya chai. Serikali ya Ruto, vai kĩndũ ĩkĩte, vai kĩndũ ĩkĩka, na vai kĩndũ ĩkeka. Na no twendete. Very soon, ba Masaku, ve nyũmba sinakiwe, zila sya housing program, sikũnengwe andũ ma Masaku. Pa? Sikũka kũtewa. Sikũnengwa. Wala zikakĩtwa tewa kasi kekwata, sie Masaku. Na ikalikwa na andũ ma Masaku. Okay. Lakini mantha chuko wene. Nĩsĩ mantha asyai. Andũ manengwe silingi 200 kana chao. Enda kwasya lĩ, this meeting in terms of mobilization, kĩla mũndũ wonthe nĩwĩthĩaa etĩtwe. Ti sawa sawa. But then ve ila registered groups, si invitĩtwe. Okay? Pena groups mbingĩ syĩ certificates, lakini nĩ certificate kĩndũ mekaa. Na nĩwe ve program yũkĩte, menda kũka maregister vu kwa vau. Nĩ kenda kĩndũ kĩthĩe kĩ successful. Andũ makatake advantage isu ya what happened katika Kitui Central and others. Nĩsĩ, others have been successful. Kĩla kĩvo nonie maitũmĩa Oscar Sudi kuya Eldoret. Kapseret. Ĩthĩa nĩ mũmbunge wa Coast. Manzo, aketha yoswa Makueni, na nĩmo mavangĩthĩtye kwa ngelekany'o. Manzo, kuma ĩla walikile serikalini, e anyanyae maingĩ. Atonya ũmwĩa lĩ, nenda ũnenge motorbike ĩmwe. Ona Manzo ũmwe no athoe motorbike. Lakini kwa wĩka ũyu, Wiper ĩbelieve no maskini. Wiper. Hakuna. Wiper ĩbelieve umaskini. Eka mũkanyo, mũkambo, ekale, enengetwe wĩkwatyo. Kana Kalonzo, nĩtha nĩ nthĩ, akatw'ĩka mũsumbĩ, na anything yoka na serikali, twĩkamĩtĩkĩle. Wĩminĩe, yes. Kalonzo mwĩmwĩta serikalini wake. Nendo kwĩa lĩ, ũndũ president ũkũbelieve nĩ ĩla strategy ya scatter none, gather all. Kĩla mũndũ wonthe aĩle kwĩtwa on board. Ĩla president ve ĩkũlyo president wakũlilye. Na ũmũnthĩ no nĩkũlya Akamba ala matũsyaĩĩsye. Between Kalonzo na Raila, nĩ ũla masindanaa na Ruto 11 2022? Ĩsũngĩo yaĩ, ũla wasindanaa na Ruto nĩ Raila. Etawa Raila. Raila akũniwe zaidi wa milioni 5 kura. Kalonzo ona nde running mate. Akĩlĩte kwĩthĩa ai support Raila. Na yu Kalonzo ena mbunge 25. Yu twambĩe pretend no aofe opposition against ambunge aya angĩ me vaya. Kĩla kyende na kũũmĩa nĩ Mũkamba. Na nĩwĩsĩ masya ata? Na mwĩ serikalini imwe makwete syĩndũ isu nĩkĩ? Nikũka lakini ko sikũka, ũndũ syaĩle kwĩthĩa sikyũka. Aha. Nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ona ĩla few MPs ma Nyanza maendie State House. State House na mambĩa ũthũkũma serikali before Raila oke. Matw'ĩka mendie kũthoosya mbaĩ. Lakini ĩla Raila wookie, atw'ĩkie, nũndũ woka na force. Nũnaiwe Mheshimiwa Nimrod asya, kwa kavinda kaa, Kalonzo aĩle ũthũkũma na serikali. Nenda ũkwĩa ĩ, vai kĩndũ kĩtawa opposition leader. Nũndũ katika katiba kala kavĩtũkisye 2010, kanenganĩte leader of minority in the National Assembly. In the National Assembly. Na leader of minority in the Senate. Senate, yeah. Vai vandũ, ino, no andũ masyaa, nũndũ mũndũ nĩmasindanaa no, nĩwe main opposition leader. Nũndũ nũsindiwe. Lakini, ũla wofa leadership ya minority, nĩwe wĩthĩaa atongoesye ngalĩko ya ũlei. Mini yayo. Ti sawa sawa. Okay. Kwoou, Ii kwĩtwa presidency ya Akamba, na nyie mwene nenda kwĩa Akamba twĩ vano alĩ, Akamba meũka metwĩkĩthye Kalonzo mũsumbĩ. Na mwĩĩ makwasya manakũnie, na nyie nĩnenete vaa, na nendaa nĩ prove wrong. Inakũniwe kũla kwĩ Akamba. Ona kũla ũkasia katika that road show yo manakũnie, inendaa ũ neutralize nũndũ mũsumbĩ nĩwũkĩte Ũkamba. Kũ water down kĩla mũsumbĩ ũtonya, nũndũ mũsumbĩ nenda ũ make inroads. Okay. Na yu nĩwona ũngĩ methĩla vaa methĩla Kibwezi Road, menete na Mombasa Road. Na kwasyawa ndeto ya cousin. Masyawa cousin. Cousin ndĩsĩ ĩnumie va na tũthe atũa twa ma cousin nene. Ndĩsĩ uma va. Na mathi maminĩa, manenda kũla kwĩ Akamba, Changamwe, maminĩa Mũtwapa. Ũkathi Mũtwapa, ũketha wĩsuka mũndũ wĩthĩa no Akamba monena vau. Mwakwatya? Asante. Na maminĩa vau, nenda kũrĩa nĩ, maminĩa vau, Kalonzo makona Ilovi suo. Nendai. Ĩthukĩsye, nendai. Ĩthukĩsye nenda kũrĩa, nenda kũya nĩ. Nenda none Kalonzo ongamĩte Nakuru. Eweka. Tie na Gachagua. Tie na Gachagua. Gachagua, I believe in tribalism. Nĩw'o kĩtumi kwasya nĩ Matiang'i zoe kyama kyaku kya Kisii. Mambunge ma Kisii methĩe me kyamanĩ kya Kisii. Kalonzo zoe kyaku kya Ũkamba, wĩthĩe mambunge maku nĩ ma Ũkamba. Okay. Also, nake Matiang'i azo, nake Gachagua. Gachagua, kyake kya Kĩĩmanĩ. Kĩĩmanĩ. Nũũ ũkwona wĩ against Jubilee, if Ron Matiang'i. Meya Matiang'i na nũkwenda tũ support. Yu ũsove kyama kyaku kya kũya. Nĩ kenda ũkethĩa andũ makanena. Nĩ kenda Mina yu, mina. Tafadhali. Nĩ kenda ũkethĩa andũ makanena on tribal basis. Lakini nĩ against. If andũ me believe in nationalism, maseũvye kyama kĩmwe kĩkũsindana na ruling party as opposed to regional political parties. Isu syĩkatethya nthĩ. Thank you. Na ona mũsumbĩ akalika, Kalonzo akalika mũsumbĩ suo, ena mbunge 25, mamwimbi Joko. Nũndũ nĩw'o kĩtuma makwenda kwasya alĩ Mount Kenya wĩthĩe na kyama kitũ, ambunge maitũ. Aya ma unite yu, wĩthĩa nĩ powerless, nĩ toothless dog, itaoma. Toothless dog FM, twĩ kwaku, na ndinawĩtũ, wi nekominĩa. Nekominĩa, ũndũ kĩvuti wa kwaminĩa vaya. Oh, ĩĩ. Empowerment and politics. Ikwatene vau ĩmwe nũndũ ĩ, kavinda kala mathi empowerment, Ũkamba, maisye Kalonzo, Kindiki aisye Kalonzo ni my big brother. Karibu, achana na watu wa tribal politics. Kwĩana naku empowerment ithi. Nĩw'o ũndũ mheshimiwa vau ũkũelesya, yasya we nũkũsĩĩe kwake, andũ nĩmanatethekie. Senator yasya ii nĩ siasa, matwaĩsye. Yu ũndũ wa mbee, ve ũndũ ũmwe ũwetawa no ateti. Na mawetaa vakuvĩ onthe. O aa me ngalĩko ĩĩ, o aa angĩ me ngalĩko ĩno ĩngĩ. Ũu amayasya mbesa syaetwe ĩkai ata? Kuleni. Osai na mũia. Ũu amayasya ũu. Ona senator nĩwasya ũu. Ona senator nĩwasya ũu. Okay, nye FM ndina thĩna na kĩu maneenaa. Nũndũ ethwa nĩ ngalĩko ĩno ya silikalĩ, nĩmo meetwaĩte i mbesa, na meetwaĩte makanenge andũ. Aya, ethwa nĩ ngalĩko ĩno ĩngĩ ya minority, nĩmo nĩmekwasya, ĩĩ, mwe mbesa syaetwe, osai. Kũu ũndũ wa mbee nĩmetĩkĩlanĩte vau. Makasya mbesa syaetwe. Onthe yu nĩmetĩkĩlanĩte makasya mbesa syaetwe, makeya ene nthĩ. Mbesa syaetwe, osai. Na nye FM ndina thĩna nao. Okay. Lakini nĩenda ũkũtavya syĩndũ itatũ. Kya mbee, maũndũ ano ũkwona onthe na asa me Ũkambanĩ. Mavata mamo nelĩ. Ona ti mavata, mavata mamo nelĩ maũndũ ala ũkwona onthe Ũkambanĩ. Ũndũ wa mbee, ve na mũvango wa mũsumbĩ kũka Ũkambanĩ. Na kwĩanana methukĩĩsya, o matũ matewa, na andũ ala methukĩĩasya on ground, na intelligence methukĩĩsya, nĩmanasyaĩtye makona Akamba mũno nĩ ta, ti ta mekwenda, ti ta atanu. Na yu empowerment ĩla ũkwona nĩ kwenda kũsiw'a, nĩvekĩtwe hesavu na makona nĩtonya ũtanĩthya andũ. Ũkethĩa mũsumbĩ ayũka, andũ asu nĩ atanu. Nũndũ yu ala manombanĩte, asu ũkwĩa mananengiwe 100,000. Kĩkundi. Makewa umĩla ĩngĩ. Mayĩe maumĩla. Mayĩe maumĩla. Na mayumĩla mayĩw'a woo. Maumĩla mena ũthyũ makenu, mena maũthyũ makenu. Na yu kwoou, ala mavangĩthĩtye kĩu nĩmekwona, yu nĩtũkwete kũtambya ĩla ĩtambya ya kana nĩtũkwete ũseũvya kũũya ground, wĩthĩe mũsumbĩ ayũka, ndatonya kũlonzelwa. Na andũ ala matonya kumĩla, ũkethĩa na atanu na nĩmeya mũsumbĩ, kalivu, nũndũ tĩnanengiwe 100,000, na vakatonyeka, nĩtũkwona tũkuĩte o ingĩ. Ati kana wĩthĩa nũseo. Ũsu nĩ ũndũ wa mbee, katika point ya mbee. Okay. Na ũndũ wa kelĩ, nĩmasimĩte mũtongoi Kalonzo Musyoka mũno. Na nasisya kwanza, nye nasisya, na nasisya of late. Nĩngwatie kwona mũnini wa mũsumbĩ nĩtonengetwe assignment specific ya kũmantha Kalonzo vala wĩ. Nakewa, nũndũ Gachagua easya nĩ ma cousin. Onaku sisya ũmanthe narrative yaku, mantha ndeto yaku, ũwete. Na nĩw'ie ayasya nĩ brother. Big brother. Big brother. Yu kwoou wasisya mũnini wa mũsumbĩ nũnengetwe wĩa ũsu wa ũmulĩka vala Mheshimiwa Kalonzo wĩ. Kwanza, aineena ve mũthenya ũnaisye, kwanza, nauma vaa nĩendete ũmũmantha. Nĩkwatia naneenea Makueni. Yes. Anaisye. Yu nĩenda ũkũtavya kĩndũ kĩla kĩũtuma Mheshimiwa Kalonzo amanthwa. Katika empowerment isu, ũkwona kĩndũ kya mbee nĩ kũseũvya ground ya mũsumbĩ. Na kya kelĩ nĩ kũtata kũsisya kana Kalonzo nĩwĩsa kwĩthukĩĩsya vanini. Manthĩwa. Kalonzo ĩ, Mheshimiwa Kalonzo, kĩla kĩũtuma amanthwa, kĩtumi kĩla kĩnene vyũ nĩ wĩthĩe vainesa ũvikĩwa vandũ vaseũvw'e ngwatanĩo ĩngĩ ĩtonya kwĩthĩwa ĩtonya kũsukuma silikalĩ. Kĩtumi kya mbee vyũ, okay, kĩla ũkwona Kalonzo aimanthwa nĩ ĩ ngwatanĩo ĩsiĩwe. Yu kwĩw'a scatter now and gather all. Nĩenda kũtavya nesa mũndũ ũla wĩ Lumai, we mũndũ ũla wĩ Erastus. Vaa ũkwĩw'a scatter now. Ngewa ya mũndũ wa ũteti ndĩendaa oou. Yu ũkwona malikĩte nĩmesĩ, nĩtĩkwete ũsisya ĩ. Yo pe ũndũ tĩaania andũ. Yo na nĩũkũlya nĩkĩ mĩkwasya Mheshimiwa Kalonzo nĩwe wĩ laisi. No nũsĩ ũkamethukĩĩsya wĩw'e mayasya. Ũkwĩ meenda kũmũthaũkĩa psychology. Na yu ũkwĩw'a etĩtwe ayĩwa ũka ngalĩko ĩno tĩ. Ve ĩsyĩtwa wĩtawa. Na nĩyo meenda ũsyoka maisyũkye. Mambe Mambe ũmwĩta. Watermelon. Asante. Nĩtinye nĩmwĩtaa ĩsyĩtwa yu. Yu makwete ũmantha ũndũ. Ũkwĩsa oneka panini apwa. Tuone tote mũvango. Tupwa tote mũvango. Nĩ kana ĩla ĩsyĩtwa ĩsyũkwe. Na kwoou nĩ wĩa wake, ĩ, nĩ mamũkime, nĩ wĩa wake esilye ĩ. Okay, esilye ata? Nũndũ ena kĩlĩko kĩla kyake kya kwĩsya ena atai make. Na pe kĩndũ, pe ũndũ ũngĩ wa vata. Pe Akamba ala me UDA. Pe nĩ ũkũlya Akamba asu ũkamakũlya ũw'o wa w'o. Na saa ingĩ twendaa ũmbanonĩ vaya mbĩlĩlo wa yema na tĩkũlany'a atĩĩ, mũndũ ũla wĩ ngavana, wĩ former governor Mũtua ũla nĩ CS ũmũnthĩ, mũndũ ũla wĩ MP Mũtuse, mũndũ ũla wĩ Caleb, ala makwĩa andũ, mũndũ ũla wĩ Kawaya, yo ũkamakũlya, Kalonzo oke serikalini akwatane na Ruto. Kwa tũtavyei kĩndũ kyu kuma ngoonĩ, nĩmũmwenda oke. Nenda ũkũtavya makakwĩa aiee tĩyũmwenda. Twĩ vaa ĩ. Twĩ vaa ĩ serikalini tĩyũmwenda. Ĩyu twĩ vaa. Twĩneenea yemani. Twĩ vaa kĩtaanĩ. Ĩ, twĩ vaa kĩtaanĩ. Ũkwete kanini. Makamwĩa tĩyũmwenda. Nũndũ akoka nĩtĩũkĩa nũtonya kwĩthwa mũsumbĩ, mũsumbĩ nũtonya ũmwosa ta mũndũ wa vata kwake. Na ĩla wĩmwosa ta mũndũ wa vata kwake, akolwa nithyĩ. Na kwondũ ũu, atongoi asu makaneena ngoonĩ yoo vyũ, ngoo yoo vyũ. Eka vaa kĩtaanĩ, mekwĩa mũsumbĩ twalakye Kalonzo. Maasye tĩikũmwenda. Nũndũ nĩtĩkwona ooka aketha ena lato kwĩ ithyĩ. Na kwetha vatonyeka, ekala kuwe nũndũ tĩikwenda tĩyasya value vaa serikali. Okay, FM, aya, now, ve kĩndũ kĩmwe ngwenda yu kumaalũka nakyo kya vata kya mbesa ino kwona siinenganwe. Na vau nĩvo ngwenda umaalũkĩla. Mbesa ino kwona siinenganwe, nenda ũkũtavya in terms of economics na in terms of strategic management, that is a terrible mistake. Na nenda kũũtavya nĩ terrible mistake ata. Ũndũ wa mbee, nyie ndina thĩna na mbesa syaetwe na syĩthĩa andũ na mayosa. But that is a terrible mistake. Nenda ũkũtavya in terms of masomo, nĩ terrible mistake ata. Yu ĩ, Erastus, nĩũkũlya we nĩwĩw'aa? Kwa ngũkũlye kĩndũ kĩmwe, we nĩwonaa tamina siasa? Siasa ta isu ta sya 2022, na siasa ila twĩthaa nasyo syonthe. Na seneta nĩ mũkũũ enough nũtonya kũĩkĩĩthya kĩu. Eka kĩvuti. Lakini kĩvuti no akwate kw'oko. Tukĩla twamina siasa, tũtaminie siasa 2022, ũkona 2023, mavei ma syĩndũ mayambata mũno. Mo mambataw'a nĩ kyaũ? Nenda kũtavya kĩla kĩmambatasya. Ũteti wĩthwaa ũneekĩie mbesa mbingĩ katika circulation. Na mbesa isu syĩ mbingĩ syĩthwaa syambatĩtye kĩndũ kĩtawa inflation. Nũndũ andũ mena purchasing power. Lakini mĩio katika economy, syĩndũ ila sya kũũa iivo. Andũ asu manakĩtie ũkwata mbesa mataproducĩte mĩio. Manakwatie mbesa from kuma nza wa kĩla tũtaa GDP. Na mbesa isu syĩkanaa na economy ata? Mbesa isu nĩsyo sietae kĩndũ kĩtawa inflation. Okay. Ĩla kwĩ inflation yĩthaa yĩ ĩũlũ vyũ. Nĩ mbesa syooka na syalea kwĩthĩa mũio too. Na syakwĩthĩa na woosa weekĩa mũvuko walea exchange na mũio ũno. Syũkĩte kwa niaba ya mũio ũyũ. Syaĩle kwĩthwa syũkĩte kwa mũio ũno. Mũio ndwĩvo. Na mũio ndwĩvo. Na siipĩte siindika mũvuko kwaku. Yu nũndũ siinethĩa mũio, ketha syethĩa mũio, ũthoosya mũio no, ũkakwata ngalama ya mũio, na ũyĩkĩa faida yaku mũvuko, na ũithithooa mũio ũngĩ, ũendee na ũthoosya oou. Lakini syapĩta syalika mũvuko kwaku. Na siipĩta siindika mũvuko kwa Kĩvuti. Na kwa Maanzo, na kwa Erastus. Ithyonthe tĩĩthwa tĩ na mbesa. Na ĩla tũũkomanĩa supermarket kana soko ĩla free, kĩla mũndũ akuĩte mbesa ila syake. Wĩthĩa we nũtonya ũthooa mũno. In fact, nũthi ũkavika vu sokonĩ, ũkathooa isyĩndũ syonthe. Nũndũ wĩ na mbesa. Aya, ithyĩ tĩ atatũ tooka, tethĩa syĩndũ itevo. Maanzo akũlya, ayĩwa ĩ, kwanza, mali isu ndathela, lakini ndwetele ngũete ĩngĩ. Lakini tĩthoosya silingi 100, ĩndĩ yu tĩũthoosya 100 nũndũ wa kĩtumi fulani. Wona mũio ũsu wambata wathi 120. Okay. Nakwa nooka, ndio ve mũndũ athoosya 120, ũyĩthĩa 150. Nake Kĩvuti yooka, ũyũka mũio wĩthĩa nĩ 200. Wauma mbesa siana, wauma 100, wathi 200. Nũndũ ve mbesa syalika katika circulation. Vate kĩndũ kĩthoowetw'e. Na ĩndĩ ngyumaalũka vyũ, mbĩtĩkĩlye nĩkũlye ĩkũlyo yĩmwe nĩ kana numaalũke. Syo mbesa isu, genuinely, na ĩtĩsomie katiba. Sileete kwĩkĩwa katibanĩ nĩkĩ? Sileete kwĩkĩwa, ti katiba, ĩtĩsomie budget. Budgetinĩ. Nĩ mbĩkĩe. Nĩ mbĩkĩe. Lakini syĩkĩĩtwe winginĩ fulani, ĩla ĩkũtuma sithi vala ve ene nthĩ, syĩkĩĩtwe mũvukonĩ wa mũndũ fulani, nĩ kana mũndũ ũsu oneke nĩ ene nthĩ, okay, kana nĩ mũseo. Enda oneke nĩ ene nthĩ nĩ mũseo nĩkĩ? Nĩ kana saa syavika sya kwĩtya kula, ematavya, tyo mũlilikene ũndũ namwĩkie. Tyo mwone. Na kwoou inyw'ĩ o nenyu ndilikanei. Asante. Katika mĩao yitũ ya 2009, ya kĩndũ twĩtaa election offences. Ka section ka 9 kaĩtye ti vai mũndũ waĩle ũnenga ũngĩ mbesa. Nĩ kana tavika saa sya kwasya kũũsakũani, ethi ũmũlilikany'a kana nĩwamũnengie mbesa, na kwondũ wa ũu amũsakũe. Thank you. Nĩona masaa masembete mũno, although ũmũnthĩ twambĩa twaseleange kidogo, but no tũsongete. Kwoou, Madam Director Lois, nĩnĩ mwathie na nathene nĩ kana nĩtũenda twĩw'e ũneeni wa president ũmũnthĩ. Kwĩ aingĩ matanawĩw'a. Senator, nũwĩwie? Nũwĩw'a va? Nũwĩwie? Nũwĩwie? Nĩwĩw'a. Yu nenda twambe kwĩw'a president yasya ata. Nĩ kenda atongoi nĩmanenge ndatĩka ĩmwe, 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 ma react ĩũlũ wa ũneeni ũsu, na ndisome SMS yaku na kwosa simũ. Director Lois. Hawa watu wengine hawana mpango. Wacha, msipoteze, na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao, "Ruto must go." Sasa, "Ruto must go" itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana, you have no plan to do anything. Nyinyi mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote? Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mkiangalia wakiongea, si wanaongea na kisirani mingi sana. Ni kama sijui nani aliwakosea. Senator, nani aliwakosea? Mwene. Ũsu nĩ mũndũ mũtelemu. O, ndatĩka ĩmwe ĩmwe tafadhali. Ũsu nĩ mũndũ mũtelemu. Ethĩ nesa kwa hand over to andũ mate na agenda. Lakini mĩao nĩyo yĩtumaa hand over na ene nthĩ nĩmo makamũvena vinya ũla manamũnengete. Kwoou ndaĩlĩte nthwa itelemanga nũndũ mĩvango ya, vati kyama kĩte mĩvango. Kĩla kĩama kĩnthwaa na mĩvango ĩla kĩvangĩthĩtye kĩkũka kwĩka kũla kwĩ mwene nthĩ. Na silikalĩ yũkaa ũtwaĩĩw'a vala yavikie, mawĩa ala manambĩtwe nĩ silikalĩ ĩngĩ no makala moseleile mamine. Tondũ Thwake Dam yambĩĩw'e nĩ Uhuru, na Ruto nĩwemetwe nĩ ũmina. Kĩndũ kya mbee alĩte nthwa aminie Thwake Dam, na kenda andũ makakwata kĩw'ũ, makaĩma, makakwata mbesa. Na kĩla kĩngĩ, nũndũ easya tũina mũvango, mũvango wake nĩw'o wĩva? Ethwa 100,000 nivikie kĩkundinĩ, na kĩkundi kĩ andũ 1,000, kĩla mũndũ ainũkaa 100. Ethwa kĩ andũ 500, wĩnũkaa 200. Okay. Ethwa kĩ andũ 250, wĩnũkaa 400. Yu wasisya kĩu, ona mũndũ ũla nũkũnaa kĩvalũa kana e mwakonĩ, nĩwenũka na ngili. Na no athi akaũe ngũkũ siana ũna, akaĩthya ikasyaana, ĩvinda yĩmwe akesa kwĩthwa na syĩndũ mbingĩ. Kwoou nenda kwasya, president nĩ mũtelemu, nĩwe ũte na mũvango, nĩwanangĩte nthĩ ĩno, uchumi wayo, budget ĩkatw'ĩka nĩ ya corruption, kĩsu kwĩka na nthĩ ĩkamũema. Kwoou ithyĩ twĩ na mũvango mũseo wa ũtũngĩĩa nthĩ ĩno vala yatiiwe nĩ President Kibaki. Thank you. Kĩla mũndũ ew'e mwĩanĩe, ethwe na mbesa mũvuko na kĩndũ kĩte ũvũngũ. Wamwĩthukĩĩsya nĩ mũndũ mũtelemu mũno. Thank you. Easya president nĩ mũtelemu. Nĩwamwĩthukĩĩsya, asya nesa, wandova kwa andũ mate na agenda. Nenda kwasya ĩ. One minute. President atelemete. Na ve makwenda ũtwaĩsw'a kũlikĩla siasa sya kĩmena. Kĩla kĩtwaĩsw'a nũla ũnaĩ deputy president, ũla watetheeisw'e kumwa nĩ ambunge maingĩ mũno ma Kenya. Nũndũ nde vata na Akenya, aneeneaa o ku kwoo, na aneeneaa o kĩĩmanĩ. Na ũkwona kaũ ũendeete, nũndũ vai ĩvinda andũ ma kĩĩmanĩ matethya serikalĩnĩ, ona ĩ tũũneena, meo serikalĩnĩ, lakini thĩna woo nũndũ mazoea ũtũmĩa aya ma Mount Kenya East naĩ, na yu deputy president ũla wĩvo nĩ Mũtharaka na umĩte Mount Kenya East, nao mazoete kwĩthĩa me katĩ. Ũsisye example, ĩla manzo maneĩ wa Munyoro, maendie na lelũ mpaka malika kwa wa Munyoro mũsyĩ nthĩnĩ. Na ĩla manaĩsye Ikuru, manambĩanĩa na kĩtoo vandũ ve wakambĩa masongetu. Kũu tũa twomwe, ithyĩ twĩ na malelũ, aa maendee na ũthũkũma. Thank you. Mwĩthukĩĩsya president. Nenda kwasya atĩ, ona mũsumbĩ wethukĩĩsya nĩweelila. Ndeto ĩsu waweta ya "We will not hand over" yakĩta mũvonoka. Auma vu mĩtũkĩ mũno. Na ambĩĩa ũneena kĩndũ kĩngĩ. Na of course, katika strategy ya ũtongoi, na ũtongoi wa ũsindanĩwa, ndaĩle mention ndeto ĩsu ya ndakalekya ũsumbĩ. Ndaĩle mention ndeto ĩsu. Uhuru nĩwaneenie ndakanenga ũsumbĩ ing'ei. Ĩĩ, yu ndeto ĩsu ndwaĩle, katika ĩla mũkwete ũsindana. Nũndũ nĩwĩthaa waia carpet nthĩ ya kana nĩtũtonya ũvika vandũ tũkanengana ũsumbĩ. Na kwoou, yu wethukĩĩsya, aweta ndeto ĩsu na mĩtũkĩ mũno, ũseo e kĩlĩko, ũseo mũsumbĩ e kĩlĩko. Ĩla wethĩa nĩwamĩweta, auma ku mĩtũkĩ na ambĩa kwasya andũ ma kĩmena. Na yu kwoou, ona kwa inye kwa woni wakwa ta mũtaalamu, ũsu ndikĩsĩ kana nĩeĩvangĩte ũweta ũndũ ũsu. Lakini ĩla wethĩa ũwetie, nĩwauma vo mĩtũkĩ, na nĩweeka nesa kuma vo mĩtũkĩ, na kũlea kũũsyokea. Yeah, thank you. Yu twaneena mũno, eka twambe ũsisye na mwene nthĩ measya ata o kwa mĩtũkĩ nĩ kenda wĩsaĩthya nĩtwaminũkĩlĩlya. Nĩenda kũsoma motũmani na simũ ndiosa, simũ nĩtha ndiosa itano na kwa ndaĩa, ũmũnthĩ nĩenda tũkũne simũ kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, ũte kwĩthukĩĩsya simũnĩ kana rediũnĩ. Kwoou, wakũna simũ ũthesye wasya wa TV na redio. Twambĩe na Facebook. Nĩenda kwambĩĩa na mũndũ ũkwĩtwa Little Bob yasya, Kasongo atavw'e, ewe Ruto must go nĩ mũvango wa ene nthĩ, vai mũvango ũngĩ twenda kwa oyu. Amina kũi tũkamanya mĩvango ĩngĩ. One term, one term, one term. Nĩsĩte ĩthĩa ona Raila ndanaĩ atonya ũvinzani, Kasakwa nĩwe ũkũluuta maũneeni ma ũvinzani toto. Samson Musyoka, seneta wakwa Maanzo, komanai wĩ na atongoi ma opposition onthe mũneene ndeto ĩsu ya mũsumbĩ kwasya ndesa kwĩka handover nũndũ vaa vena thĩna, nawe nũkwona akasindwa. Alfred Kavetu easya, Erastus, tell that MCA from Kitui that development is a right to all taxpayers. Whatever they are getting from State House are handouts from proceeds of corruption by the Kenya Kwanza to hoodwink marginalized people like me and his remote ward in Kitui. Budgets are financed by taxpayers' money. Stop lying and concentrate on eating the proceeds of corruption at the expense of your poor ward. Nake mũndũ ũnwĩtwa John Mũsyokea Francis yasya FM wĩ sawa, Miriam Makeba akasya FM akakũna makovi akasya vau nĩtw'a. John Mũsyoka Francis, MCA wa Mũtonga wĩ mũthũkũmi, but serikali ĩ ya Ruto ti ya kwĩkĩka na mwĩtũmanzĩa MCA Mũnyalo, Kĩtheka wa Matinyani. Nĩ Mũsyoka Francis nĩ vaa Nairobi, nyumbani nĩ Matinyani, Kathuma. Nake mũndũ ũnwĩtwa Ben Kiilu easya Rastas, tũyũlea empowerment, ĩndĩ nĩ kũlya kweli Ũkamba twĩ silikalĩnĩ ata? Kethĩwa nĩtũnoonie kwa Oscar Sudi empowerment ya worth billions of money, kama hakuna usaidizi warudi opposition tuongee 2027. Nake mũndũ ũnwĩtwa Tony Ray easya Manzo being rich is not crime, he has a family to raise, but he supports Kamba, all of them, without ubaguzi, and opposition is not the one fighting the government alone. Everyone is in, including religion, is fighting the government. Ũsu aneenela Mheshimiwa Waisye Manzo nĩ millionaire. Nake mũndũ nwĩtwa Kilei easya Rastas kya mbee kũlya Manzo kana ũla lelũ wa Isiolo kana nĩwendee, ũla lelũ wa kweli waka kuma wapi kũthi va? Nĩw'o ũsu ũkũlw'a kana wĩ kwa budget, nĩtũnonie lelũ ũsu visanĩ ũendee. Na kĩngĩ mũkũlye ala masovasya budget nĩ aaũ, ehe, na kana ve na timu Kalonzo mana proposie kyaũ. Yu ethĩwa nĩmolea kũlika silikalĩnĩ nĩ kenda Akamba matetheke, menda project ilike budgetinĩ ata? Yĩngĩ, aeke kwasya mbesa ila inanenganiwe nĩ nini nũndũ we ti contractor. Ngĩmina nyie nĩasya kana nyamũ ĩkwenda kũya ĩngĩ yambaa kũkatukĩsya, kwoou menda kumya Ruto mathengeanĩe nake nĩ kenda masome tactics syake. Ve mũsemo wa Kĩsũngũ wasya, "The best way to break a wall is from within," na ũngĩ wasya, "To defeat your rival, walk beside them." Ruto ti mũseo, ĩndĩ kava we nye nĩ ĩvinda ya mbee kũĩvwa bill ya sivitalĩ nĩ silikalĩ. Siasa nũtethekie nĩ SHA. Nake mũndũ ũnwĩtwa Daniel Mũtemi Mũsyoka yasya, "Walitoa pesa Chuso na wakakimbia nazo." Siasa empowerment ya Chuso, mbesa ninasembiwe. Diko Ndaka yasya, "Rastas tavya Manzo atavye andũ maikose mbesa sya Ruto." Nake mũndũ ũnwĩtwa Ndakĩtalĩ Kamwele Mutinda, "Greetings bench, following from China. Government is key to ensure that all manifestos have been implemented. Now it's time for Mama Mboga and Boda Boda. The empowerment program is taking shape and people kwa ground are taking it positive. And by the way, the new IEBC will serve till June 2031, and in 2032 August we shall have election. How is it possible to have a new IEBC from June 2031 to August 2032, since the current IEBC has taken more than 2 years to be constituted? Can we have shadow IEBC as early as 2029 to prepare them for 2032 docket? Who will run 2032 elections? I just want to know, Maanzo interpret." Okay. Stephen Munyao, "Senator well spoken. Ukambani tunataka maji, si empowerment ya pesa kidogo." Ende nĩ andũ minũkĩlya maũtũmani ma Facebook nĩ YouTube na ndiosa simũ. Honorable Benjamin Mulandi, ũũ nĩ MCA. Nĩ kwati ũũ nĩ mũtũi waku? Matinyani tu? Mũtonguni. Mũtonguni. Mũtonguni ward. Mheshimiwa Kiluma. "FM, mbona wĩna points? Why don't we have such brains advising the both counties and national government? Twaseũvya serikali ya Wiper, FM tũkakwosa kĩvalũa ta economic advisor to the president." Yeah. We! Oh. Nĩ wa va we. Okay. Mũtulaisye Alonzo osa kĩvĩla, tũkaneenaa Kĩkamba status. Yeah. Kenda ũkethĩa Manzo, mũkamũkũlya watinda ata, wĩ mũseo. Erastus kethĩa atongoi asu, na mũno mũno Manzo na FM, na ĩndĩ ũimea ndeto nzeo. Ĩndĩ mwana ũsu wa ngalĩko ya Kamii nĩ na ĩkũlyo kwake. Yo ĩla meũtinda mayĩĩa Kalonzo alike kwa KK nĩ kana Ũkamba ũkwate maendeeo. Yo Kalonzo kowe wĩvaa koti Ũkamba e weka? Kelĩ, ketha nĩ lasima Kalonzo alike vau, mo ta andũ ma Kamii no metĩkĩle kũtia wĩa, nũndũ kwĩanana na ũneeni woo Kalonzo atevo, no ti kĩndũ. Okay. Maũtũmani atano ma Facebook meoka kwa mĩtũkĩ. Festo Kyalo yasya, etwa kiongozi umĩte ngalĩko sya Mwala constituency, a true supporter of the UDA party. My take tonight is simple. Senior FM is untruthful, biased and compromised. Honorable Senator Maanzo is always my hero, regardless of our political affiliations. My humble request to Kamba leaders is to join the government for a good benefit of the law-abiding Ukamban taxpayers. God bless you. Asante. Miriam Makeba, ĩndĩ nĩkĩ leaders ma UDA mekwasya twaĩle kũthi State House kũvoya maendeeo. Why do we pay taxes? FM kwaete ndeto ii. Peter Mwangi, Erastus kethĩa atongoi asu onthe, na ĩndĩ ndavĩsye mwana ũsu wa Kitui kana etha ethe e mũĩ, nũndũ ĩvinda yaĩ na ũthela, yaĩ ũthela, anasema yũkĩte ũthela, nũndũ ndiona serikali ĩno yĩsyoka ũtongoinĩ, sure bet. Maũtũmani elĩ ma mũthya, Jack Mũsyo ese MCA wa kwa Mũtonga wesisya ground yasya ata ekana na siasa sya kijiji. Na ĩndĩ wa mũthya kabisa kabisa, nĩ kana wĩsĩthya nĩnasemba YouTube, nĩ mũndũ ũnwĩtwa Molly Ben, easya, Erastus, tavya mũtaalamu aeke ũkũna propaganda ya kĩla ũtesĩ ta kwasya investigation yĩkwa nĩ volisi, investigation yĩkwa nĩ IPOA. Na ĩndĩ nũndũ Benjamin Mũĩthi, ũtũmani wake nĩwalika vaa, ndisome kana nĩsome. Na e kũasa mũno, by the way, ũnũ ũla mũna ũsiasya ĩkũmbĩ ngalĩko sya Somaliland. Twatina nesa mũndũ ĩ Benjamin Mũĩthi, easya Somaliland matũkwete nesa vyũ, lakini mwana wa UDA kuma kwa Mũtonga ndyĩsĩ kana nĩwamba kũthiana ndeto syake, atanamba kwĩta mũkamũtavye nĩatate kũthiana ndeto syake ta mũtongoi mũnyuve, ti kũka kũtetea silikalĩ, nayo ĩkwetye kũtũmina. Asante sana. Aende na nĩũngamĩlya vu ngalĩko ya Facebook, kana nĩsembe YouTube. Wĩsaĩthĩa no twanany'a maũndũ asu nĩ kenda nũke simũnĩ. Na ĩndĩ YouTube, ũtũmani wa mbee nĩ wa Raphael Kioko, yasya, bora Ruto na Raila watakuwa pamoja next general election, two term lazima. Ignore at your own risk. Julius Mwendo yasya, nothing else, only justice be followed and 2010 constitution to be followed. Josephat Kitati, mũtaalamu ũsu aĩle kwĩthĩwa nowe PA wa Kalonzo Musyoka. Ai, vau manthĩwe wĩa. Jemima Kivindu, yaani kũtw'ĩkĩte kĩla kĩndũ kĩthũku kyeethĩwa Kenya no Ruto. Aki ti ũseo, nũndũ ona kethĩwa nĩ kĩmena, ĩkalai mwĩsĩ ũtongoi umaa kwa Ngai. Mwene nokyo kĩtumaa Akamba tĩtiwa ĩtina nĩ kĩmena, tĩyĩwa vomo. Fidelis Nzuki, Maluki ko ũkĩa makovi ma MCA, ma MP ũsu. Alpha Gar FM no tũkenga ũmũnthĩ. Volisi ti lasima matavw'e nĩ mũnene woo ũndũ ũla meũvũa ala makwata. FM wĩ sawa, Julius Mwendwa, Alfred Mwamasai, Honorable Maanzo, please, with DG Langat, or nĩ DIG, still in power, justice for Ojwang will remain a nightmare, and so you as legislators should press harder for either his resignation or forceful removal. So yasya ũmũkyavina. Twĩ live, twĩthukĩĩsye Maanzo na FM, Sami Mũtuku, Pius Mulei, Erastus kwa kũlya Maluki, empowerment nĩ sya kĩna, malelũ ti maseo, kĩsomo ti kĩseo na sivitalĩ itina ndawa, because hizo pesa wachukue hizo pesa wajenge barabara, hospitali zikuwe na madawa, shule zikuwe sawa, badala ya kutupea pesa. Dominic Mutua, melya kĩla ũnengetwe nũndũ nĩtwĩsĩ ngitĩ ĩkũmaa vala yosetwe, ũsu nĩ mũsemo wa Mũkamba. Kwoou nũendeea kwĩw'a woo atĩ Ruto awetwa wĩĩw'a waũmwa nĩ ĩvu, style up we. Okay. Na wĩsye chapter 33, 34 and chapter 35 stipulates on. Okay. Nake mũndũ ũnwĩtwa Fredi, nĩ Sunkuli Maanzo, e sawa vyũ mena FM. Nĩ Sunkuri. Wĩtawa Sunguri we. Okay. Stephen Ngila, Maanzo akĩtaa ũvũthĩĩsya syĩndũ. SHA yĩ on, tavya Maanzo. Oh. Lilian, it's very hard to remove to. Wamaanisha ata? Kana wenda ase to remove Ruto. Benjamin Mwithi nasoma ũtũmani waku YouTube, Bernard Mutinda, ũũ no ũmwe wa kũmanzĩa Ruto kura Ũkamba, nĩ kũlya ũkũlĩte. Victor Musyoka, Maanzo, on the issue concerning Dwa Estate Company, whereby Kambas are not being prioritized, yet it's in Kambaland. Luhyas, Luos and are more prioritized, yet Kambas wanapewa nothing. They don't get job a daily basis. Okay. Charles Ndeti, MCA wewe. Haujielewi. Amos Mutunga, waite. Waete mana. Okay. Ta chao. Ta ivati ya mathiko. We. Ai. Yeah. UDA. Ndikaũtethya. Unageiwe nake. Ndiageiwe ingĩ. Ndiageiwe ingĩ kau. Nĩsĩ ũla mũsemo wa ĩtema na ta mũsyĩ wathĩte mbiti. Ĩndĩ ũũ nĩ wa ĩte kangĩ. Yeah. Nake Seba, Kĩthĩsĩ FM mũno, mwĩ nĩ Sebastian Mũnyanyae, nĩnakomanie nake na anenge ndeto sya ũmanyi. FM atwaa ndeto sya ũmanyi. Hallelujah. Aya, motũmani atano, nose simũ, nũkĩte osa simũ. Stephen Kĩmũndũ, UDA kwisha kabisa. Kasongo one term, kazi imemshinda. Aya, wa kelĩ nĩ Julius Mathenge. Erastus, ni aje? Okay. Mine is just to say hi, Ikumbi iko sawa. Greet hao viongozi sana, wako fiti. Tell Maanzo ashikilie hapo hapo, ni kiongozi ako sawa kwa wote, ni Mathenge, engalĩko sya Mũlolongo. Wa katatũ, pamoja Erastus, Kĩthũku salimia Maanzo sana, Senator Makueni, tosha 2027 ni Julius Mutua, Machakos Kathemboni. Hi cousins. Yeah. Kindly ngelesya Honorable Maluki na wĩmwĩa akwatĩe vau nũndũ vate silikalĩ kũũ, nũndũ vate silikalĩ kũũ which controls 85% against counties 15%. Easya, oh, serikali kuu. Wandĩka Kĩkamba ũvulanĩtye na Kĩswahili. Maũtũmani elĩ ma mũthya nĩ KJ easya, hello Ĩkumbi, hii mambo ya empowerment naona haiko in good faith. Mbona suddenly saa hii ndio wanaanza kama sio part ya kampeni yao ya 2027? Number two, maendeleo hailetwi na handouts, development and jobs do. Wa mũthya, Silas Nyamasyo. FM has a wide insight on the finance and development. Can he go deep on the figures of the budget and implications down to the mwananchi? Asante sana. Eka nose simũ yu, eka nose simũ, eka nose simũ, eka nose simũ. Doctor Lois, ũmũnthĩ nakwĩta doctor. Nũndũ wĩ ndakĩtalĩ wa mĩtambo. Na ndonengeleelye simũ. Yes. Ehe. Nenda simũ. Kũu ndĩsome motũmani elĩ atatũ vaa. Okay. Aya. Ũndũ mesa wa Kevo. Kevo nĩ cameraman wakwa, nĩwanzeũvesya wasya vaa studio. Kenda nĩkwĩw'a nesa. FM ako na akili ya uongozi, I swear. Sami Mwendwa. Hello, Mũtongoi. Hello. Erastus. Ĩĩ, nĩnena nao. Ũneenete na Brian Kyalo, kuma Mũmbũnĩ kwa Nungu. Mũmbũnĩ nĩ ya Masakũ ĩno? Mũmbũnĩ si Mwĩw'anĩ. Oh, Mwĩw'anĩ kũya Mwingĩ West. Kũya Mwingĩ West. Yu ĩ. Ngethi sya atongoi asu me vu mũno. Moosa ngethi. Nongeze Maanzo mũno. Yu, vate maũndũ elĩ atatũ ngwenda kũũtavya. Mũtavye. Ũndũ wa mbee, issue ĩĩ ya ũaani, syĩndũ sya mũthemba ũsu, katwetie ala meka uchunguzi, makatũnenga report kana manenge serikali report ĩla yaĩle, na kuma vau serikali nĩkaatĩĩa kĩndũ kĩu. Ĩĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ syĩndũ ilĩ vaa, issue ĩĩ ya empowerment. Issue ya empowerment nasya kũu kwitũ ĩneethiwe yo. Ĩĩ. Lakini kana nĩthĩnĩ kana syĩ, nĩ kĩndũ kĩtethĩte, kwasya no ta siasa siendee nũndũ ti nona ũndũ ĩtethetye mũno nũndũ yu ethĩa mbesa syoka ikumwa na syaumwa ikundi nini. Na kĩkundi kĩla kĩũkwata mbesa mbingĩ kwĩna nĩ, twasye nĩ less than 25,000, nũndũ kĩla kĩnakwata mbesa mbingĩ kĩnakwata 20,000. Ĩĩ. Then wasisya kĩnene wa youth na women empowerment. Then wasisya ũkethĩa ikundi ila syĩ vo, maybe no sya andũ ala mo support mũndũ ũla e ground, ũla ũetete ũndũ wa mũthemba ũsu. Aha. So wasisya kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ political. Okay. So wasisya real empowerment nĩ ta kũla kũnatwawa kivikivi, kũna kũla mananewa machine sya ũthũkũmi. Kũu nĩvo manakwata real empowerment. Sawa, mini ya yu. So wasisya kũu kwĩthĩa kĩu nĩ kĩndũ kĩkwata kĩa, nĩ kĩndũ political. Ĩĩ. Kĩla kĩngũlya MCA ũsu wĩ vau ĩ. Nũkũkwĩw'a. Nĩ lazima twasakũa atongoi mathi ma beg from the president nĩ kenda twete maendeeo kũu ground. Nũkũsũngĩa. Nũndũ kũla kũkwĩkĩte maendeeo na kwĩka maendeeo, twĩ kwona ambunge na atongoi ala tũsakũĩte mothi katika parliament. Kĩla, ĩĩ, kĩkate from the State House, ĩĩ, mathi maketye maendeeo. Okay. Kwoou o kĩla Manzo yaweta vu kana andũ aya manatwaa mavumo, no nasye no mavumo nũndũ nĩ kĩndũ kĩnaetie makũlyo maingĩ nũndũ ethĩa tũkasakũa mũsumbĩ kana twasakũa atongoi tũmo, ũkwĩ lazima mabe maendeeo nĩ kenda moke kũu ground. Ĩĩ. Ndikwona enaete visa mũseo. Thank you. Kĩla kĩvo nĩ MCA ũsu ĩ. Ĩĩ, wĩmina. Kĩvĩla Kalonzo nũkwatha na ũtani ngũtĩke Manzo, uma Manzo oka kongoro vandũ ethĩa nĩwekwatĩlĩlye vandũ. Okay. Ĩĩ mwana. Kethanya Mwingĩ West na wĩngethesya Mheshimiwa Harrison. Ti mheshimiwa waku, Maluke? Okay, nĩ sawa, nĩwatavye. Thank you. Aya, simũ ya kelĩ. Ũsu nĩ wa kuma kũya Mwingi West, kaunti-inĩ ya Kitui. Twose simũ ya kelĩ, teke teke. Andũ ma simũ tũkatũmĩa o ndatĩka ĩmwe, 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 twĩ kũmina. Ũkona twafunga chapter kĩ. Lois? Hello. Hello. Yes, Erastus. Nĩneena nao. Nena ndakĩtalĩ Ndambuki. Ndakĩtalĩ ka? Ndambuki. Eo, Ndambuki kuma va? Ĩĩ, nĩtawa Kakũyũnĩ. Kakũyũnĩ. Kangundo. Karibu sana. Ĩĩ, naisye ndikoma nũndũ kĩvĩndĩ kĩĩ ndiendaa kĩmbĩtũka yu ĩ. Asante. Ĩĩ. Nĩenda o maũndũ elĩ ngwendaa ũweta. Weta mwa kwa ndaĩa. Ũndũ wa mbee, nĩkĩ andũ aa kuma ĩla mavomeie broad-based government, ĩĩ, mayaaĩsilya ũvoo wa Kalonzo? Nĩkĩ maneekie masavu mathela yu nĩndĩ monie nũseo mamanthe Kalonzo? Ĩĩ. Ĩvinda yu yonthe manatwĩe va? Yo no kĩndũ ũndũ Manzo wawete, no kũtelema matelemile na malilye masavu moona vala matonya ũtetheka kwa Kalonzo, lakini tĩtavya Manzo, atavye andũ ala angĩ ma Wiper. Ĩĩ. Kalonzo ekale vau. Okay. Kula sya 2027 nĩsyũnea Kalonzo, na itũtongoesya Rigiji nũkũtũmanthĩa kula Central. Okay. Na Matiang'i nũkũka, lakini ĩla twauma ma request, ena Matiang'i Kalonzo, methukĩĩsye Kenyans ũndũ meenda. Ĩĩ. Ũmwe woo ũla ũkaa Kenyans makamũanĩngany'a, ĩĩ, nĩ support ya ũsu. Asante. Ĩĩ, alafu kĩndũ kya mwiso tikĩkĩtwa empowerment. Kĩndũ kĩkĩtwa empowerment, kyo, tikĩkyolile na tĩisanĩw'a ĩ. Yu tax nĩw'o yambatĩtw'e. Ĩĩ. Mbesa syĩnewa andũ a few. Yu isanĩw'a what is happening? Ĩĩ, na ũlilikany'a Manzo mwĩe, o ũndũ Kalonzo wawetie, payslip sya working Kenyans nĩsyũmĩĩtw'e mũno. Ĩĩ, ĩĩ. Yu wĩtũla mbesa, wĩwa nĩ sya nyũmba, ila nyũmba syakwa, wĩwa nũĩve, mara syakĩtwa kwa public land, yani syĩndũ iteeleka, ilingisanĩtw'e. Okay. So kwa ndaĩa atĩkala vu na Kalonzo, na, lakini ew'ane na Matiang'i, ũla ũkavĩta, ũla makew'ana, ĩĩ, nĩtamũsupport ta Kenya. Thank you. Na ĩndĩ malika vu maseũvye payslips sya worker. Sawa. Thank you. Kethany'a Kakũyũnĩ. Simũ ya katatũ. Simũ ya katatũ. Naona twendete nesa. Maũndũ mokĩte good good. Nenge simũ ya katatũ. Hello, Mũtongoi. Hello, hello. Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena nao. Nena na Mwanza kuma Kitui. Mwanza kuma Kitui, ngalĩko yĩva? Ngalĩ sya Wĩkilĩli. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, yakwa ĩyo advice. Advice, wa advice ũ? Ĩ opposition, Manzo na mũtaalamu, ĩla ĩvatonyekana ma advise Kalonzo. Slogan ya Ruto one term, mũmanya ta ndĩmatethya. Nyie nĩ katika ground, ĩtw'ĩkie nĩ ta kĩmena, mwĩka mũmena, lakini no kũmena, vai ũndũ ũngĩ mwĩ na agenda na Kenya. No kĩmena mũmũmena. Ĩĩ. Wauma manze sera, ũnzi andũ nĩmainie kũĩva. Ĩĩ. Wa maino kwasya one term ĩno, na vai ũndũ ũngĩ motwĩa. Okay. Amanze ũndũ ũngĩ matonya ũtavya andũ. 2027. Thank you. Ĩtha agenda no ĩsu. Nĩmakwĩw'a advice yaku. Kyoko tene mũno. Kethany'a Wĩkilĩli. Makwasya nĩmang'ewe kula. Ĩĩ. Alafu nĩkũlya Manzo ĩ. Ũkũlye. Ĩtha 200 billion isu sya maendeeo ĩ. Na nĩw'o andũ asu akalelwa na ũmwe. Na wa kuma Kibwezi mpaka Mbondoni. Wakiwe na 80 billion. Ĩĩ. Yu ũvũngũ ũsu mesisye ma rectify. Nũndũ ala motavya andũ angĩ no membwa mesisye. Asante. Ya, asante, nĩvika vau. Haya. Twose simũ ya kana. Nenda simũ ingĩ ilĩ tũmine. Alex Musango, two term, bila break, watching from Embu Town. Nake emoji sya power, sya mwaki. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Nĩneena na Kĩmanzi kuma Mwingi West, Rutani. Kwa mbongelela wasya aĩ ũũ? Hello. Aĩ nĩneena nao. Wĩneena na Kĩmanzi kuma Mwingi West, Ngutani. Ngutani. Thank you. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Kĩmanzi. Okay. Ĩĩ, ete woni waku kana ĩkũlyo. Kĩmanzi eka kwĩthukĩĩsya, tiw'o? Lois. Tafadhali eka kwĩthukĩĩsya. Nenge simũ ya mũthya. Nietele simũ ya mũthya. Empowerment inayoendelea Eastern and Central ni siasa tupu. Bure kabisa, Sebastian. Erastus, yei. Ũyo wa Tito, ĩ? Ĩ, kũu kwitũ kono kũseo. Okay, onaitũ twĩ sawa. Watinda ngalĩ nesa ngalĩ kwesu. Mbemba mbeu. Ĩ, tũminĩe yu. Yu ĩ. Nĩasya mbesa ii sya empowerment ĩ. Ti nthũku. Okay. Syĩ andũ maitavw'a ũndũ matonya ĩka nasyo. Ĩĩ. Kembwe mbesa syatwa 100,000 kana o 50. Ĩĩ. Kĩkundi ona kyenda na andũ ngili, mbesa isu maikaane nũndũ ĩkwata mbesa nini. Mbesa isu kana itũtethye, sisya ona enda ĩkavaa ikekĩwa akaondinĩ. Andũ makaenda kwĩtethany'a nĩu makekaa kĩndũ kĩnene. Ĩĩ. Ona enda nĩneew'a maeema, andũ makaũa maeema kana makaũa syĩndũ ingĩ makakomboethasya. Ĩĩ. Kembwa na imwana ikaũa, ona enda no kamoto kamwe ũkesa ĩthĩa kamota kwĩ keũmatethya makamanya ũndũ mbesa iũthi akaondinĩ. Ĩĩ. Ĩ na ndia Erastus ĩ. Ĩĩ. Vau ũkwatĩte. Akwatĩĩe vu kwanza kembwa nũtao. Ĩĩ. Erastus nũtoetye, ndiona ve mũndũ ũngĩ. Vu Erastus kwatĩĩa vu. Asante. Wau Erastus FM. Oh. Vau ũkwete, vau ũkwete kwatĩĩa vu FM. Nĩkwĩw'a kwanza ngew'a nathalĩka ngoti ĩmwe. We. Aya, tũngamĩle vau nũndũ wa masaa, Alois, tiw'o? Alright, thank you. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kwa akũni ma simũ ndatĩka isu twatũmĩa, na andũ ma SMS. Naona kũtũkio mũno. Twĩ saa sya ndatĩka 17. Nenda tũmineeni o kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Mũkasũngĩa makũlyo asu ndatĩka 1, syathi mũno 2, Senator. Twĩtha weka nesa twambĩe na. Nĩneew'a mũtumĩa ũsu waweta ĩũlũ wa mbesa ila sivathĩtwe sya maendeeo. Na nengĩ, nengĩ, asisye o nesa, nĩwĩsĩ nũseo kwĩthwa wĩ na data. Na yĩthwa katika internet, akagoogle syĩndũ isu nĩwaĩlĩte ũmanya kĩla kĩtonya kũtethya kana ũndũ lelũ wumaa. Lelũ ũsu nũũweta, ona ũmũnthĩ ndwaaĩsa kũthela ũla wambĩĩe Kĩbwesi. Ũendete ũkakwatana na ũla ũendete Isiolo. Na nĩwaĩlĩte ĩthwa keka yu nĩwalikile. Ũkethĩa mataoni ala mevu nĩmaneneva, mĩtokaa nĩ mingĩ ĩla ĩsĩlĩte kũu na viasala nĩ nene. Kwoou ĩla tũkwasya projects sya silikalĩ, niminĩĩwe kwa ngelekany'o ta Thwake, malelũ, syĩtaa viasala nene mũno kwa mwene nthĩ. Kũte kũnenge mũndũ kĩndũ kĩtamũuna. Okay. Nĩwĩsĩ ũtĩĩma kwaku o ũikũna syĩndũ sya ikundi, wĩthĩa kĩkundi kyaku kĩna vinyanga nũndũ wĩna kĩw'ũ na syĩndũ mbingĩ, na mũno mũno ikundi ikothaa ũtũmĩka ikatw'ĩka ma cooperative, ũkethĩa nĩsiũtũmĩka kũtwaa syĩndũ nza, ũkethĩa nĩsiũtũmĩka katika biashara. Okay. Kĩkundi nĩ kĩndũ kĩ vata mũno, nĩyo mwambĩlĩĩlyo wa development, lakini kĩkundi nĩkyendaa ũkethĩa kĩna vinya mwingaingĩ. Kwĩ kaĩndũ kanini kanenganwe kĩsiasa, andũ masapoti mũndũ kĩsiasa. Na nĩmina na kwasya, syama iseũvaw'a na kana andũ maseũvye silikalĩ. Na nĩkyo kula ikũnawa ĩtina wa myaka 5. Ikũnawa ĩtina wa myaka 5 kenda mũndũ asyoke kya vinya. Ikũnawa ĩtina myaka 5 kenda ethĩwa andũ nĩmekwenda kũvĩndũa ũtongoi. Mavĩndũe ũtongoi, maete ũtongoi wĩ kavaa. Na nenda kwasya, ithe twĩ na agenda. Na mũno mũno agenda ĩla nene nĩ kũminana na ufisadi, nũndũ corruption nĩyo ĩtumaa nthĩ ĩthela. Ĩĩ. Na ĩkatuma syĩndũ andũ amwe methusya matova mbesa na ala angĩ maitiwa mate na kĩndũ. Kwoou twĩ na mĩvango ya kũvĩndũa syĩndũ mbingĩ, nĩvekwendekana kĩndũ kya human rights. Ĩla wooaa kana kene, kana waasya kana kene kalea kwĩsa kwoneka, nĩ ngalama nene mũno kwa family ĩsu na kwa andũ onthe vala mavika. Kĩsomo nĩkyaĩlĩte ĩthwa kĩitethya kĩla mũndũ. Ũkethĩa ĩthwa nĩ HELB nĩ ya kĩla mũndũ. Ti kũka na system ũkethĩa syana syonthe nĩ ngũe, syĩna mathĩna na syĩ sukulu. Nũndũ ethwa tũnanenge andũ kĩsomo, tũnamatethya. Ethwa tũnanenge andũ maendeeo, tũnamatethya. Na mũno mũno kĩsomo nĩkyo kĩtumaa andũ meanana. Na woona syana mbingĩ yu syalea kũ university nũndũ ĩ system ĩna thĩna. Nĩndĩ tũkwĩthwa twongele, na ĩ university nĩ nthelele. Ũkethĩa ĩ university mbingĩ ona itiendeesya kĩsomo. Okay. Vena mathĩna maingĩ mũno maendeke, na mathĩna aa nĩmo tũkwasya malikĩtw'e nũndũ wa ũtongoi mũthũku, na tenda wete ũtongoi wĩ kavaa, na kenda andũ onthe maunĩke. Kwoou twĩ ona haki ya kũmbana, kũmbany'a kyama, kũseũvya coalition, kwĩtya kula, na kũvalũkya Ruto, na kũete silikalĩ yĩ kavaa. Ũndũ ũtũsinda kyaw'o, tũmanthe ũndũ ũngĩ wa kwĩka wĩ kavaa, na kenda ũkethĩa andũ ma Kenya nĩmatetheka. Ĩtie wĩ Karen waasya kana silikalĩ ya Ruto yaĩle o kwĩvĩta vyũ, mũkaete silikalĩ ya haki ya Kalonzo. Aya, Mheshimiwa Kivuti. Nenda kwasya, nethukĩĩsya. Nthĩ wa methukĩĩsya. Nethukĩĩsya mwene nthĩ ũndũ kwasya. Nenda kwasya, tũsakũa atongoi nũndũ wa kĩndũ kĩno, kũete kũpush kana kũsukumĩĩsya maendeeo mekwe ndũanĩ. Ũkethĩa andũ matasakũaa mũtongoi nĩketha mekwe maendeeo. Methĩa matethĩaa mesĩ nĩ kyaũ kĩla mekwĩtya. Na nenda kwasya, ambunge ala maatĩĩe mũũngamo wa kyama kana mekalatye maendeeo, kĩla mekwetye mũno no CDF. No vena national, vena mbesa syĩ kũũya ĩũlũ, katika national level, syĩkĩtaa kwĩta kwĩtha syĩthaanwa. Na nenda ũkũlya, ve andũ makwasya nĩ haki ya Kenya kũkwata maendeeo na nĩngwĩtĩkĩla namo. Lakini tyo tu, na masya nĩ taxpayers. Lakini tyo twĩvaa koti ona kuma ĩla twaĩ serikalini 07. Tũ ũmũnthĩ, no twĩvaa. Nĩkĩ tũtonaa sikiimplementwa? Kwoou, ĩla twasya tweteele mpaka ĩla tũkesa kwosa ũsumbĩ nĩ kenda wĩse ĩthĩa maendeeo makoka automatically, no twona ĩkalanga mũno. Okay. Lakini ngakũlw'a, nasya, twambe kwosa kĩla kĩvo, na tũkosa ũsumbĩ, tũkosa ũsumbĩ, nĩthĩwe ndiwa mũyo. Lakini no ũsumbĩ no wĩthĩe twĩ real, twĩtavya Akamba, twĩmea ĩ, tũkosa ũsumbĩ na this formula. Ti kwasya tũkasapotwa nĩ Gachagua. Aiee, Gachagua onake amantha ũsumbĩ, Matiang'i amantha ũsumbĩ, na kĩla mũndũ onthe wa opposition amantha ũsumbĩ. Na aikwĩtw'ĩka lazima Kalonzo oke nĩ kana maendeeo moke. Aiee, nĩmokĩte na malelũ asu mokĩte, ona Kalonzo ata influencĩte, nĩmekwĩkĩwa, na meekĩwa, nũndũ mũsumbĩ nĩokĩte, ikethela testament. Mantha nĩwakũlwa kana lelũ ũla wa Isiolo, kula mawe na whatever kana wendee. Na nĩwendee, lakini esa kwasya kana nĩwendee. Nũndũ yu mũsumbĩ endee na kuopen North Eastern Corridor. Wĩsethĩa nthĩ yonthe wĩsethĩa nthĩ yonthe nĩyakwatanaa. Na nengĩ, isu ikatũmĩka testament. Ũndũ president maumĩlye that ka voice note, kakatũmĩka lelũ endee na ĩsĩla ngalĩ. Hiyo barabara itoke wapi? FM. Asante. Nĩneew'a kana ene nthĩ matũatĩĩe aingĩ na nũndũ ũseo. Nĩneew'a ũmwe wasya ũkwasya investigation yĩkwa nĩ IPOA, na nĩw'o. Lakini ngũsĩ nao, ĩkũlyo, ũkũsĩ ũkauma. Ona IPOA ĩtũmĩawa asikalĩ, ndĩ asikalĩ. Vai mũndũ ya asikalĩ make. Na ndĩ yela. Na ndĩ yela yoo, na ndĩ seli yoo. Yu kwoou, yu ngĩneena ũu nyie ndiũmini kana, you know, kana polisi nĩmo meka investigate. Lakini nĩ component ya vata mũno katika evidence. Na kwondũ wa ũu, ethĩwa vakethwa mũndũ ũtonya kũmatelemya, ũkethĩa maitonya ũnengane ũkũsĩ ũndũ waĩlĩte. Na kwoou ĩla ngũneenu, nĩnĩsĩ ũndũ ngũmini. Okay. Kwa asu matũatĩĩe onthe, na ala mekua twĩneena nesa, na mekua ũtao wakwa. Mwingĩ neew'a Sebastian, nĩwe Sebastian, nakonie na angũlya makũlyo maingĩ. Nenye ũseo, vai mũndũ nĩmwĩaa kĩpĩndĩnĩ, akũne simũ asye ona ĩũlũ wa FM. Ethukĩĩsye. Ndĩnawĩkĩra mobilization. I don't do mobilization. Nenye nĩnakomana, tĩneena very plainly. Yu mwanake ũsu, ona mwanake ndamwĩsĩ tũnakomania ũtao. Na angũlya makũlyo ambe FM ndikwona inyi ndimu nĩ mũndũ, na angũlya, okay, ũna wili ata, ũna wili ata. Na kwoou nũndũ ũseo kwĩw'a ene nthĩ asu mayasya nĩmatethekaa na ũtao ũla tũmanengaa. Na nĩw'o ũtũnengae futhaa wa kũka kĩvĩndĩnĩ. Nũndũ nye ndi mũkũni wa siasa, ndi ũtongoi wĩ vandũ, ati nasya ve andũ makwa me vandũ ngwasya nĩngwenda mambone. Aiye, nũkĩte kwondũ ũneena na Akamba onthe. Na kwoou, nũndũ ũseo ũkethĩa nĩneew'a nakwata, neew'a Miriam. Okay, neew'a ve mũsyaĩĩsya ũmwe wĩtawa Silas Nyamasyo. Waasya nĩnaĩle kũeleangya mũnango ĩũlũ wa, of course, ũsu enda eleangwa mũnango ĩũlũ wa budget. Nĩenda nini ĩsu yauma. Ĩsu ya Committee of Supply. Yauma. Yu ũtũmanthe. Yu twĩna data ya specific project. Ũtũmanthe tũke va. Already yumĩte kyumwa kĩĩ kyũkĩte. Yaumie. Ĩsovanĩaw'a budget. Yes. Yu tũke vaa yu tĩilye ũu. Nĩ kana yu tĩneene ĩũlũ wa kĩndũ kyu tĩkĩsummarize nesa, nĩ kana wĩthĩe ene nthĩ nĩmatetheka. Kwoou, nye, kwakwa nĩ mũvea mũno, ona nĩw'a tũendete nesa na twaĩle kũendeea ũu. I thank you very much. FM tũtaminĩte ĩkũlyo, yes, nĩ kwa ndatĩka ĩmwe tafadhali, kana less. Sifuna nĩneewie aineena ĩtina wa kĩkw'ũ kya Ojwang, nĩneewie aineena, I think nĩyo. Na awesya kana ĩla kĩla ũla wĩw'ano meew'anie na UDA na ODM. Yu nĩ mũkw'ũ, nũndũ etha syĩko nithi kwĩkwa syana nini kũawa, syĩko nini siendee. Ngewa ino sya abductions syĩtiĩla broad based va? Nenda kwasya ĩ, mũno mũndũ ũla wĩ mũsumbĩ na Raila nĩmaĩle ũneena kwa vakuvĩ mũno. Nũndũ yu kĩndũ kĩĩ, ĩla ũkwĩw'a twĩasya, wasya nĩ ta vaĩ mũpango wa abduction. Yu kĩndũ kĩmwe kyaemie kwĩthwa kĩ Homa Bay. Wethĩa maisya environment ĩsu ndĩkũnĩka. Na yu kwoou wakĩsisya nesa, mũndũ ũla wĩ mũsumbĩ na Raila nĩmaĩle ũneena kwa vakuvĩ nũndũ nĩkĩ kũinvolve ũmwe woo, nĩkĩ kũinvolve ngalĩko ĩno ya Itinga. Na yu Itinga andũ mayo nĩmosũkũa maineena. Na nĩkwete ti Sifuna e weka. Nĩwĩwie andũ angĩ, nĩwĩwie, nĩkwete nĩ pe, ndiĩsĩ nĩ senator kana nĩ wa Western. I will remember the name. Ũnaisye the same. Ũnaisye tũyakwatanaa nĩ kana andũ maitũ wĩthĩe nĩmambĩĩa kũũmĩw'a. Kana ũlikana ĩvinda ya kĩkw'ũ kya MP wa Kasipul. Yes. No tewie ũndũ wa mũthemba ũsu. Yu kwoou, ve vata mũsumbĩ na Raila makathengeanĩa kwa mĩtũkĩ. Okay. Na mairally troops, nũndũ nenda ũkũtavya ũw'o, Erastus. Ĩĩ nĩ mbatoni ĩmwe ĩtonya ũvinyĩĩwa ĩkanyaĩĩkya ngwatanĩo ĩsu. Thank you. Nũndũ katika ila syĩndũ mawetete 10, kĩĩ kyaĩ kĩmwe. Pe kyaĩ kĩmwe. Na ĩĩ nĩ mbatoni ĩtonya, ĩĩ mbinyĩĩe nĩtonya ũvanyaĩĩkya. Na kwoou, ve vata makathengeanĩa mĩtũkĩ mũno, nĩ kana makarally troops syoo. Yu ũseo ndinesa ĩwa mũsumbĩ ineena ĩũlũ wakyo. Na nĩkwatye yu ũteonena. Ona Raila nĩnewĩneena ĩũlũ wakyo. Nĩmanandĩkie statement mũtandaonĩ. Nĩmanandĩkie statement. Yu ndũkwona atongoi ano angĩ maineena maumĩlĩte, mainesa kũaddress kwa ndeto sya mũnuka. Okay. Na nĩkwatye ve kĩndũ makwete kũua na vaa mbĩlĩlo, nĩ kana wĩthĩe nĩmatũngĩane. Nũndũ kĩkalea ũtũngĩanĩwa nĩ kĩndũ kĩtonya thĩna. Masaa mathi mũno, Senator, ve kĩndũ tafadhali twĩmina. Ũkatũmĩwa ndatĩka nini, na kĩĩ no ta kyaku, nũndũ nĩwe wakili na wĩ ũmwe katĩ wa ala methĩĩtwe kotinĩ. Koti nĩwaisye ngewa sya campaigns, kĩĩ kĩtwaiwe oyu nĩ illegal. Early campaigns imaanisha ata, na kĩmwĩao campaigns syaĩlwe ũkũnwa ata, nũndũ koti nũleanĩte na kĩu, na ũkatũmĩa ndatĩka 1 kwa kĩu, na ndatĩka ĩngĩ 1 ndeto sya mũthya tũkamina. Nĩsĩ kũlingana na Election Act, ve syumwa myei ĩla ĩtatũ yĩthwaa ĩnenganĩtwe ya campaign. Lakini kwĩ mpaka ũsyaanĩsya kana na freedom ya association, andũ kũmbana, freedom ya kũneena, nasyo siilye ata. Kwoou nĩkwatya judgment ĩsu ĩnanengiwe ya court. Nĩ kĩndũ kĩnaĩ kĩsembethya nũndũ kĩndũ kyauma High Court no kĩendaa Court of Appeal na kĩthi Supreme Court. Nĩ kĩndũ kĩkwendaa kũinterpretiwa, lakini vati mũndũ waĩlĩte ĩthwa aikũna campaign tondũ yu ikwete ũkũnwa Kenya. No ithyĩ tũkũnaa kyu. Both the opposition na government. Yu kwaĩlĩte ĩthwa nĩ silikalĩ ĩkwete kũthũkũma. Lakini wasisya campaign ya Kenya ndĩũngamaa, syĩthwaa kũikũnwa kula ta siũkũnwa ũnĩ. Na ũkethĩa andũ makwete kwĩtya kula. Kwoou kĩla kyaĩlĩte ĩthwa kĩendee yu, ethwa nĩ ũvinzanĩ nĩ kũkosoa serikali, nao serikali yaĩlĩte ĩthwa ĩthũkũma. Kwoou ta wakili, na nĩnawonie rally-inĩ sya opposition. Nũtũlĩte mĩao. Ĩsu nĩ freedom ya association. Na no mpaka wĩ express tũilũnga serikali. Okay. Kwoou campaign, ve vala syũkaa ũndikĩlĩwa myei ĩtatũ ũkethĩa kĩla mũndũ nĩwalika aketye kula. Na kĩwanza kĩivingwa, lakini yu kĩwanza ti kĩvingwe kwa opposition na kwa serikali. Ndeto syaku sya mũthya, Senator. Eka nasye kana kĩko kya kĩla kĩneekĩkie kwa Ojwang Albert nĩ kĩko kĩthũku mũno, na nĩkĩkĩkĩte mĩsyĩ ĩngĩ mingĩ, nũndũ kĩyaatangaswa na kĩyaaumĩla. Na nĩasya kana ethwa nĩvatonyeka, serikali yu nĩyaĩlĩte ũmantha nzĩa meko asu makaeka kwĩkĩka, na andũ onthe makew'a mate atelemye, makaeka kũteewa wia. Ũkethĩa kĩla mũndũ yu nĩwĩsĩ enda mũndũ no Gen Z kana mũndũ wĩ mĩtandaonĩ yu nũũtelema. Na wĩthĩa nũũkĩa, lakini andũ maĩlĩte ĩthwa na ũthasyo. Na syĩko ta isu itaĩlĩte kwĩthwa iendee kwa serikali, yaĩlĩte ĩthwa ĩsũvĩe andũ na yeekete andũ maneene kĩla kyaĩlĩte na kĩla mesĩ, na wĩthĩe mena information kũlingana na kĩla kĩendee na silikalĩ yoo, nũndũ nithyĩ tumasya koti witũ na kenda silikalĩ ĩthwe. Thank you. Ũsu nĩ seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Twakwata mwanya ũngĩ twĩkaendeea. Ndũkathi maikonĩ mũno, wĩse ũtwawa nĩ syũki, wĩse kwa. Aja, ĩla ĩvo nĩ white. Si syũki ĩla ĩvo nĩ yeũ. Ikeka nĩ iu nĩ nthanaumie kũu. Kĩvuti twĩmine. Enda kwasya nĩ mũvea, nũndũ twethĩa na ĩvinda ĩseo, nasye enda ũtũngĩa andũ makwa ma vala numĩte, kwa Mũtonga Kĩthũmũla. Na ndimathokya wa on Saturday katika empowerment ya Kitui West. Ĩla ĩkethĩa ĩtongozwe nĩ mũnini wa mũsumbĩ for the first time in history. Makethĩa na mũnini wa mũsumbĩ wĩkalĩle kĩvĩla, wĩ kĩvĩlanĩ. Okĩte nũndũ wa MCA woo. Na nithyĩ tũkethĩa twĩ play host kwa entire Kitui West constituency. Na nĩtũkũ reach out to ikundi mende na ũregister. Nĩtũkũ communicate during the week. Nasye kwa kavinda kano ithyĩ twĩkwata serikali ĩla yĩ moko, na nĩtũkũendeea na ũlobby kwa maendeeo kwa andũ maitũ. Ithyĩ tũyĩkala ũtee national cake ĩendee na kwaana na andũ angĩ. Ĩĩ. Tũkyatha tũkalika serikali ĩla ĩkoka. Yalika ĩngĩ, tũkalika. Ithyĩ twĩsĩ any government of the day, twaĩle kwĩthĩa twĩ vu nthĩnĩ, andũ maitũ matetheke. Asante. Nenda kũelea Lakini mombania mbesa maikasembe. Nenda kwasya, nenda kwasya. Kĩkew'a MCA nũsembie mbesa syo. Fena ndimina, nasye, ũndũ ve kĩndũ kawetwa ka kyuso, mbesa syasembiswe. Nenda kwasya, ĩla twoka meetings ya mũthemba ũsu, ĩla group yaku tĩ registered, ndũka expect mbesa isu mũka kwaanza vu syonthe ithele, oyu ũtw'ĩkaa, nũndũ mbesa ila ũnengwe registered groups, nĩkenda wĩthĩe nĩsyamatethya through the real empowerment. Thank you. Ũsu nĩ MCA wa ward ya kwa Mũtonga Kĩthima Lakwe ya Kitui West, kauntinĩ ya Kitui, Mheshimiwa Paul Maluki kana Kĩvute FM. Kwa ethukĩĩsya asyaĩĩsya maitũ, nyie nĩ mũtanu na nĩ mwĩanĩe tenyu. Kavasania kakwa nĩkausĩe mesa kwa kũu ngyumaalũka vaa, nĩnguĩte nesa. Na nĩnatũnga mũvea nũndũ wa kwĩthwa nenyu tũtembeete ĩmwe. Na nĩnakwata mawoni maingĩ kuma kwa MCA, mũnyanyae waitũ, kuma kwa senator, kuma kwa Erastus. Na kwoou, no forum yĩthwa yĩ nzeo kwa kĩla mũndũ. Yes. Kwaumĩla mwanya ũngĩ, tĩkakomana na kũendeea kũneena. Na nyie, ũndũ ũla nĩneenaa no ũla ũmwe, Akamba, kwa tiendee ona ũkũlanasya, tiendee ata? Na tĩikũlany'a, ũũ tiendee, nĩ ũtaĩle kwĩthwa tiendee. Ĩtha nĩ maendeeo ala maĩle kwĩthwa mevo maumĩte katika ũtongoi. Twĩna maendeeo. Twasyaanĩsya Ũkamba wa ĩvinda ya Moi, ĩvinda ya Kĩvakĩ, ĩvinda ya Kenyatta, Akamba ĩtũendete na mbee kana nĩtũũngye kana nĩtwĩthwa tũsyokete ngalĩko ĩngĩ. Na maũndũ asu mekĩkaa andũ mekala vaya mbĩlũ wa yĩema, na mekala mai na kwoou twĩkale twina. Na nyie naisye, ona kethĩwa ndũũkathĩĩa mũndũ, yes, Mũkamba, ndũkamũwete naĩ. Yu tũkomanĩa vaa na nasya, ala monaa twakomanĩa vaa tĩ ndũũ mũno. Vyũ. Yu tũtenambĩĩa wĩthĩa tũneenete vyũ ta Akamba, senator na MCA. Yu twalika kĩvĩndĩ nĩw'o twosaa mũũngamo. Lakini na twamina kĩvĩndĩ, tĩisyoka tĩitw'ĩka Akamba, na tĩambĩa na maũndũ maitũ ma Akamba, na tĩumalũka vaa tĩ ndũũ vyũ kĩla mũndũ. Kwoou, ve vata Akamba tĩendee na ũnene. Na vala vekwoneka o maendeeo, vala vekwoneka maendeeo, wĩmina, ũyĩthĩa nĩtwakũlany'a maendeeo asu matonya ũtethya Mũkamba ata. Ngai atũvingũe mũthenya ũngĩ tũkakomanĩa vaa na twakwata livoti ĩsu ya after the budget ya committee ya supply, tũketha tũtonya ũneena na nĩkwatĩ tĩkasisya o ũndũ tĩtonya kũtetheka nayo. Good. Ta Akamba. Ngai athime kĩla ũmwe. Ũsu nĩ Fred Mbatha FM, eh? Na ĩndĩ nĩ mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti. Ti mũvea mũno atongoi. Na ĩndĩ once again, happy Father's Day. Thank you. Na ĩndĩ asante. Senator ndwasya asante bwana. Na by the way, nĩloisie ndilikany'e kana ve mwana wĩtawa Joseph Kĩtheka. Kwoou tũmwĩtaa Ndongoi, mwene mavĩvye. Oh, ehe. Easya onake atavw'e happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Mavĩvye. Mwene mavĩvye. Mwene mavĩvye. Kana Ndongoi. Nũndũ we Ndongoi wĩ sehemu ya ĩkũmbĩ. Vaa ĩtina. Kwa niaba ya ĩkũmbĩ yonthe vaa. Nĩwe itũkũnenge. Yu nĩnoosa mwanya ũsu nĩye mwene mavĩvye, Ndongoi ya kyama. Kĩtheka. Happy Father's Day. Na congratulations. Na congratulations ndo kutha. By the way, ve kĩndũ kya mwai wa thanthatũ about mental health ya ũme. Tũineena about fathers. Tũlilikane kana fathers nĩ andũ ma vata mũno katika. Na methaa mavinyĩĩwe nĩ maũndũ maingĩ. Mũno. Ũndũ methaa siasanĩ. Mani maineena ũvoo ũtongoi wa nthĩ. No mo fathers kũya mũsyĩ. Kũya mũsyĩ. Na kwoou ve vata twĩme happy Father's Day, tũkamea kuma ngoonĩ vyũ. Twĩmanya kana na atongoi makwatĩe families nesa. Kwanza Kĩvuti ve mwĩĩtu wake ũtakomaa. Moka ĩmwe, moka ĩmwe. Moka ĩmwe studio ĩĩ. FM, nũndũ nĩwe wĩna mwanya ũsu. O director wa kwanza yu no ndaenda tũimina. Easya ĩ, ũmbĩe happy Father's Day. Ehe, ũndũ watavya Kĩtheka. Nawe nĩthukĩĩsye. Aya. Host waitũ Erastus. Wĩ host mũseo. Asante. Na kĩndũ kĩmwe kĩtumaa tũka ĩkũmbĩnĩ nĩ kana we wĩ host mũseo. Asante. Eka ngũtavye with certainty. Na ndena bias. Yeah. Na nĩtũthũkũmaa naku mũvaka saa 6 na saa 7 sya ũtukũ. Na ũyĩnũka wĩ mũtukie. Ũyĩthyũlũka kwaku wĩ mũtukie. Nĩ mũno. Ũyĩthĩa syana ikomie. Na ũndũ ũyamũka kwakya tene, ũilika wĩanĩ, ũyĩthĩa ndũnaona syana nesa. Nũndũ wa kwĩkĩa kĩthito kĩu wĩanĩ na kũendeea na kũũngamĩa mũsyĩ o nesa. Mbee tĩkwĩkwatĩsya mwendee na mũuo mũsyĩ. Na tĩyĩkwatĩu, tĩikwĩa Happy Father's Day. Asante. Mũsyaĩĩsya, Happy Father's Day. Kwa onthe kũu ovisinĩ ya kina Samu Maunda, we Kevo yu nĩkwĩata. Kevo wa mũndũ wa kamera. Mwĩka atĩ, Joshu, imwana. Anyway, na ĩndĩ, kwa fathers onthe, Happy Father's Day. Twĩvika wĩ kũmbĩnĩ ya siasa, na ĩndĩ wakyumwa ũngĩ tweekĩwa yĩ tũkaendeea na kĩlungu kĩngĩ ta kĩĩ. Na ĩndĩ, kwa ala mandetheesya kwaĩlĩe kũmbĩ, director wa TV nĩ Lois Mweke Mũthama. Na ĩndĩ twĩthi ngalĩkonĩ ya radio nĩ Sam Maunda. Na twoka vaa mĩtandaonĩ, live streaming nĩ Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye ndongoi ya kyama kĩnene kũũ Ũkamba. Na ĩndĩ ũngĩ nĩ graphics etawa Joshua Kitua. Cameraman etawa Kevin Mwasya, na ĩndĩ ũngĩ nũnoro. Ve mũndũ ũngĩ? Benjamin Mwaka nĩ livota witũ wa ĩkũmbĩ ya siasa kuma kauntinĩ Ilovi, atwandĩkĩaa livoti na akekĩa maũneeni ma kĩla tũkũneenea. Budget akakwĩkĩa maũneeni, abductions, empowerment, kyonthe akakũmbanĩsya livoti yĩ YouTube, semba wone ũndũ atongoi maneenie ĩũlũ wa topic yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kwa niaba, Request nĩnengiwe. Nĩiwe Ilovi kwĩ kũndũ, mindo ĩla ĩ katika Signet ĩteũkwata nesa. Sorry, nĩ nolo nĩ kĩndũ yu na ethukĩĩsya asu nĩmatonya kwĩw'a ndanaete point. I'm sorry. Kwoou, lilikanai kĩu. Aya, nenge Lois ndo note down, asu timo madili ya mĩtambo ĩsu. Yes. Meũsisya kĩwĩsa ĩthĩa nĩmaĩlye maũndũ. Na ĩndĩ, kwa niaba ya timu ĩsu yonthe na atongoi maitũ nĩ kwendeea kĩwĩo kya kwaĩla. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tiwa nesa.